Kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere baro bella jo, kamere teo kurini, tana kira kura kiri yo, kira kurini, tana kira kura kiri ba, ni teo kalla wo, kamere baro bella jo, kamere teo bella jo. Pi nino dwe matini, wan watamo maduka eni ki yub ma tye i Taro pa Luo TV kacel ki lakwed in ma itye woko kenyo ma pud peya i subscribe nen itimo ber me subscribe pien yub matini yub matini yub ma pire tek tutwal. Angeyo ni pi cabit adek mukato angec wubedo ka winyo pwony maber mua ki bot mego Rosalba Oywaya no. Pi nino matini en tye o ma kome i studio ka ene ci watamo ni oluto pire tek ka in ma itye woko kenyo ma nongo itye ki lapeny, itye ki tam mukene ma imito medone i kom pwony pa mego, nen ni ikwanyo kare wa mege me coyone oko i comment section kenyo ci wanongo kare me gamone maber nyo me nywako tam mukene iye. Um, tinni kono ka ce inen ikati ki lapeny Nen ni miyo your best pien mego bino mego bino me ka eni ingeyo ka iwaco obino nongo opoto ma tugo me nen itimo oko dong kwici kwici so labongo balo kare wa akel panelist oko i studio ci waneno kit me jolo mego ka eni oko panelist ma tye ka eni i studio tye uh, mego Robina Atim tye ka eni ladit profe uh, ladit uh, Dr. Caesar JHI tye ki ominwa Caesar Public tye i studio kany. Uh, atye ka neno ominwa Diben tye uh, i studio kany bene. Diben, eh, tye ningo kany jal? Aneno kamera gin itye muted but kamera pa mego dok aneno orweny oko. Okay, bibino cacakke kine ka dakika matitidi. Yeah, ci wek ato kong me wamot kong dano ma pud nongo kin amego nongo geno ni no Opwoyo. no no wamoto dano oko. Aneno laminwa Joyce acel tye ka eni. Ah, dano tye wangi tin menyo amenya ka eni. An dong kara an kara Goyo, ka aneno goyo, kat pwod, gwe goyo no. neno cwera dong, cwera dong onongo tic ko. Amoto dano ducu, amoto dano weng. Uh, ber ber. An apwoyo Apwoyo, tiyo. apwoyo bene tutwal. Atamo ni aduko en otero kare, otero lwaki nino mapol. Abedo ka mijowu matek ateka. Wamiji ngin bene. Wamiji ngin. So, wek ami kong bot uh, Caesar, uh, Caesar Public, eh, konywa ka iromo miyo mere recap manok, in ma wakuro kamera pa mego ki connecting ni, ci bedo wek no Well, okelwa shifting to yo another matye. browser. Yeah. Okay. Uh, Caesar, Caesar Public, uh, ajoli ni ba ko bino minowa mere quick updates kom ngo mubedo tye pi cabit adek mukare. Wek Eh, no wan kit opwoyo tut- wan opwoyo tutwal panelists ma tye kany kombeddi ki wun ma wutye i winyowa. Tye ni watye ki welowa ma pire tek en aye mego Rosalba Oywa ma wabedo ka winyo pwony ma mege ki experience ma mege tye ka tito kit ma en ekwo kwede ki kit ma eneno kwede dongo lobo tye ka cito iye i Acholi. Ci tinni watye ki lapeny mogo manonok ma en romo nywakone kedwa wek wawiny kit ma en neno kwede Acholi nicakke i kombeddi kit ma en oneno kwede dongo lobo kit ma oneno kwede kit ma piny tye ka balle kwede ki dong ngo ma nongo waromo timone pi anyim ki pi en bene ki diro ma en tye kwede ma en onongo pi kare ma larac eni. Pwony mogo ma nongo en romo pwonyowa kwede ci ka apenyo peny aryo adek mo ci professor bikubo kore ka kenyo kit ma wayubbe kwede mego Rosalba meno dong kite waco ni bedo dong macalo library ma megwa ma ada ka onongo kit yo mo tye ma tini bene dong myero wapwony myero ocak coyo jami mogo dong piny wek okonywa ki gwokone pi likwayo ki likwayo ma bibino kit experience ma en okato ki iye. So tini ka in itye ki peny mo co piny kenyo ci eh, Jimmy gini Diben gube gube tubo doge ci giromo gamone ka ma pe gamone cucut tini waromo gamone dong lacen. Ci experience pa mego macalo Rosalva ni miniwa kero tutwal ni kadi ka peko tye ka dano ojingo cwinygi. Giromo konyo jo ma nongo gupoto i peko i kare ma nongo peko opoto i komgi tutwal-li. Kit tic ma Mego Rosalba otimo-ni me konyo kor jo ma a ki lum, jo ma peko obedo i komgi i kare me lweny, ki ideas ango ma nongo myero gikel i lok me dongo lobo ki pwony ma en pwonyo kare ki kare ka jo ma giwinyo Mega FM i ceng abicel kede ceng angwen me odiko ma me Uganda ci ka iwinyo kit pwony ma en pwonyo i kin dano en gire pe lworo lok ba ka gin mo ma itimo maber tugi wacci ocut ka bene oroce manok en ngeyo kit me yubone maber mada ci bene iniang niya tye ka yubo kite myero nongo in itim kwede jami. Wan otiyo ki mego Rosalba gi pi kare malac Professor Kennedy ngeyo man mego ma ojingo kome lok me kuc myero odwogi Acholi ni mere dong en aye onongo tye i the center kit me konyo dano ma tye i pekone ki bene kit me myero gijuk kwede peko enoni ci wapwoyo tutwal mego Rosalba me jalo karene kombeddi me bino ka nywako tam kedwa. Dibeng ka itye ready ci apenyo peny mogo aryo adek ci professor bikubo kore kenyo. Yeah, gitye ka neno kit me kubo mego ki tung kwica kamera ne pud dok ogwenye manok ci mego mego bibino mego bibino ci kit kit ma watye ka kuro kamera pa mego me turning on ni professor Julie Aneno oh dong. Be, Oh, oh, oh. ya be an apo Eh, ya be an apwoyo tutwal an a, sorry dong an aol lacen ah, manok. ko pud o pud wacako acaka wakwano pa neo mere ken pud pe ocito mabor. Eh, nge pa neo pigi tego mada ka dong inongo kikwanogi. Icako kede ikeng lao. Eh, eh. Yeah, so um, atamo kit ma nongo dibeng pud tye ka tute me, um, me kelo mego. Atamo kong mukwongo an amito pwoyo wun ducu macalo panelist, an amito pwoyo dano ducu ma gitye ka nenowa ki i kabedo mapapat. Now, mego ceng ca oloko lok mapol tutwal ma atamo ni um, uh, uh, Caesar dong ogweyo wiye. Ci Lapeny ma mego ceng ca openyo, an amito ma nongo pud mego pe obino i yamo amito gweyo wi lapeny aryo ma mego openyo ka dok bene ocako tute me gamone Ceaser nen dong otito gine pa mego oko dong otito dong ka ma en engeyo mego ki iye. Mego openyo lapeny ma pire tek tutwal. Um, I'm just, I'm sorry, I'm just. Uh, Professor te yubo kamera mega ma ka ogene ci dugo medo ka ba ogene ka ba tye ka gene ki iye-ni pien nongo tye mito kelo en updates acel eno wek nongo Ka mego bino nongo bino with a full background ma dok i kom yub mubedo tye. Uh, Professor aneno idugo, uh, bin ityek, bin ityek kong no. Dwan, dwan dok, dwan dok oringo oko ba? Dwan dok okane oko. Yeah, sorry, gin onongo oput manok. Okay. Cable oputo. Yeah. So, mego loko lok ma pigi tego ma amito ma nongo pud dibed tye ka yelle me kelone i yamo. Oloko lok ma onongo pigi tego aryo. Me acel mego openyo ni wan macalo kaka waa ki kwene? Watye kwene? Dok watye ka cito kwene? Ci mego otito ka maleng kaka ma wan waa ki iye. Acholi macalo dano onongo lutic matek onongo gitye ki lonyo two mogo calo kwacakor gin onongo peke botwa man bene daktar daktar tye en daktar romo tittiwu lok me kwacakor onongo wayam pe botwa wan onongo dano ma wawoto ma wiwa twolo ma wiwa tek wan onongo dano ma wagenne wan onongo dano ma waloko lok ada. Dok wan onongo lutic matek. Wan onongo pe lukwo. Wan onongo watye ki lonyowa, watye ki dyangiwa, watye ki jami mapol. Ci Lapeny mukene bene tye ni, wan kombeddi-ni watye kwene? Mego bene ogamo lapeny eni-ni ma owaco ka maleng ni wan watye i kut ma wan watye ka nywane ki daba. Ki dong ni wan watye ka cito kwene? Mego owaco ka maleng ni yowa ba yone pe leng tutwalle ka ineno lok me tela tutwalle ka in ineno lok me can ci ento kadi bed ni yo egi-ni pe tye maleng tara mogo bene tye. I wang yo eni, ma ka watiyo ki tara eni maber, wan pud waromo menyo piny, wan pud waromo miyo deyo bot lwakwa. Ki dong gin me aryo ma mego otito ma pire tek adada en aye lok kom can. Ma owaco ni kadi bed gamente tye ka bino ni aa yub eni tye me can me jweko can yub eni tye me timo ngo yub eni tye me timo gin munyo ci ento wan watye ka kwo in denial pe watye ka niang can eni ni obino nining kong mukwongo en otiyo ki leb ma owacci induced poverty ma owaco ni Ka pe wa recognizing origin pa can eni-ni, ci yubo can eni-ni pud obibedo tek. Ki dong otito pi lok me exploitative extractive economy ma lonyo ma watye kwede i Acholi tye ka a oko cito ka mukene. Ki dong bene ni can ma watye kwede-ni tye politicized ki dok bene tye weaponized ma dong gitiyo kwede dong gitye ka tic ki can enoni as a weapon against us ki me nongo cente ni gibino ka loyo can enoni botwa cente-ne gako Kampala nyo gako kabedo mukene pe o botwa nyo kadi bene oo botwa pe o i te dero ka ma ka ma lwak tye iye. Yeah, yeah, yeah. Ci jami egoni pigi tego ma atamo ni ka in ineno mot tutwalle lok kom bulu, buluwa dong gitye i acam cut, buluwa gitye ka mato jai, buluwa gitye mere ka i acam tona ma gitye ka cato ngom me wilo bajaj ci Egi-ni myero wan wati iye. Ka dong me agikki en aye ni, ka in ineno maber, ka wi dano pud pe kiyubo maber, development bedo tek. Ci ento ka in inen dano gikelo wigi maber me neno ni psychosocial challenges ma dano tye kwedgi-ni gitye kiroco wi dano in bene itye ki nenone ni dano cako tic pigi kengi ma kadi gin mo manonok adada kit ma in iwinyo en owaco-ni. Kadi gin mo manok adada, dano gicako tic pigi kengi, dano cako yenyo kwo pigi kengi, dok bene dano cako neno ni bedo maber en aye ma romo timme ka wi dano nongo tye maber, wi dano opye, wi dano giroco. Ci labongo roco wi dano, lok me dongo lobo tek. Ci man en aye wiye wiye jami ma mego ceng ca obedo ka wacone ci atye neno di Ben tye ka yelle me bino. Mego dong tye, mego dong tye, mego dong tye ready. Yes, yes. So mego dong tye atamo wek dong an adwok boti dong Jimmy onyo dong adwok boti Caesar wek wun dong wujol mego an apwoyo. Yeah, ber tutwal, ber tutwal, uh, Professor. Gin dong tye, uh, Caesar Public, en obikwongo kare ki lapeny bot mego, kit mego dong tye ni wacito tira i program wek wacako dong. Man ne cawa dong, man tuko neko dong gubedo. Uh, mego dong miyo me lapeny dong ci dong gen. Aya, wacito anyim, wacito anyim, wacito anyim. Yeah, wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal wajolo mego i Tara pa Luo TV. Man woro tutwal ma watye kwede me jolo in i program eni. Man eni pwony ma in itye pwonyo ki Acholi dong ducu wa ma tye i Australia, ma tye i Canada, ma tye kwene gitye ka winyo in. Ci wapwoyo tutwal pi cawani. Mego Rosalba, wan wangeyo tic ma in itimo ki dedication ma megi waco mere dong ni lacwec keken aye onge ngo ma en romo culi kwede. Gin aromo penyone kong me acel kombeddi kut en ma wan watye iye dong ma Acholi odonyo iye watye i nywene i kut tutwal-li. Me acel kit tam ango ma iromo miyone bot litino anyira ma i kom kare eni ni kwan pire tek ka onongo ni pe kidiyo latin anyaka moni adiya onongo myero onen lok me nyolo nyo me nywal romo bino lacen ka in ikwano maber. Tam ango ma iromo miyone bot litino anyirawa ma i kom kare-ni? Apwoyo. Mego Rosalba, aneno network ma mege tye ka yenge, olo network otimo maber kong ba, network eni tye ni kong kong tye ni ko, otima kede kong tye ni ka twere. Aneno Diben tye ka yelle tung kenyo, Diben ka aneno gin ma mege ni dok kono iwiye odok bot tung bot mego calo. Wek wanen ka romo ka romo tic oluto maber. Pien ma myero aneno ocung tye steady wek nongo wek nongo ominiwa kare me gin me cito atir bot mego wek okel okel lagam ma gimiyo. Kin ma kin ma network pa mego giyubbe ni wek atim kirin ni Aneno dano ma tye woko ka en ni gucako coyo comments okeny pin pin Pennington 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 an dong mene ga akwano nying nong kono ocito ci yelo wiya coyo ni blessing to be part of this this live stream from Madupei Lamwo district okay Susan omego mo tye eno ma tye gang kwica. Pennington idwogo gang wa irii woko matek jal irii woko tutwal tutwal cwinywa yom ni itye gang. Yeah, wan Pennington ki Madupei eno. In ma itye woko kene en icoyo comment megi oko. Onongo atamo ni oga dong Nigeria ocami oja. So, network pa mego gi tye ka tic iye o technical issue gire but en ni pe gin mo bigengo. Angeyo ni wang ma otiyo ked ki ngo tin dong pe lare wang ma oweko kelo mego wang amego loko ka eni. So in ka ibedo ka lubo an abedo pe in the live stream last week for the last 3 weeks gire ento abedo ka lubo gin-ni oko kore ki kore. Ber lubo ne kore ki kore. By the way, kin ma gin-ni, luranga mo ni o lacen manok no pe ajolo ke Lady Grace network omego be tin gin ni tin dong mono Tin obino abin. Mito ko ne time network tin. be tin tye marac. Ne calo pi ka pinge o ka weng kono ya kono kot dong ya kono ngico. But ange Eh, obe yube. eh, ah, Network. ah, nature noise ti ng'eya kany ki kuma nak nake. Ayero pe, ayero pe. Now, kin ma watye kuro mego bino ni, ka ce ka mo manok ma jo ka ngato tye ma romo medo ne ki wek no filling that gap pi mego ni. Pasca, ajola aneno dong but wii ken gero ngeno. Adede bene. Atera gin gin wa freezing ona nen we. Ah, la la la. Tino bino me freezing. Omoro weng. Oh, foi, oh, foi. Di ben nen ca do mego aneno ca moni bene. Ge ge tye ka gene pien device tye I aryo think he's kuca bene. listening now. Tye ka winyone dong. Di ben ka ce nen mego tye ready, microphone mego ayaw bedo twolo. Dwon dwoni pe omera, dwoni pe akati. Okay. Dakika mo manok nongo wa itero jami dong tye maber ba? Okay. Okay. Balako, balako, onen, onen gire, onen. Okay. Onen kit ma romo gene kede. Samuel Jim, alwone amoro wun ducu. Samuel, wapwoyo matek, wapwoyo, amoro in bene. Wapwoyo bot in pi tuning in. By the way, just guys, ma itye woko kene ni icungo kenyo pe ikope, pien pwony ma tye ni kene en okelo in, ca mukene pe maro nongone ka mo keken, pien mego Rosalba tye ki ngec i gin yoko ducu. Ma an bene atye ki lapeny acel dok atye ki pwoc ma mega bene personally gin bot mego pien tic ma en otiyo adwogine tye ma An a testifying pire bene. Kadi bed pe pe wangene, pe angeyo ni dano ma kit eni tye in the background weko olo to wanongo kwo mukene ni so today now giwaci awinyo dano waco ni never meet your hero but I don't think that's true. An tye ni my hero. So kit ma watye kelo mego ka eni gitye ka gene uh, Lamego Joyce In ibedo i program mene adek mukato-ni weng kore kore ka mo tye ka biromo gweyo wiye wiye wek nongo kin ma wayubo gin pa mego-ni nongo iwaco wa acel aryo mo? Gicok dong tyekone gire. Um, I think atye muted ko. Ah, tye maber. Okay. Um, wan wabedo mere program maber. Kong me acel apwoyo dano ducu weng uh, me tuning in tin. Angeyo ni watye ki Dano mapol ma gubebedo ka neno yub eni pien wacato lok mapol bot dano. Dong alego dano weng ni dano obed ki it me winyo pwony eni pien pwony man pwony ma wan jo mukene wape kwede. Ci dano macalo man ka tye i kinwa, wan wapwoyo Lubanga tutwal pi kwone me bedo i kinwa kany calo dano madit wek oyab wangwa, oyab itwa bene i jami ma wan watye alokaloka ma tye ka time botwa tutwalle i lobo ma dok kumalo i Uganda botwa kuca. Ci eh, lok mapol ma mego oloko naka nen eh, ladit professor mono ogudo wiye pole liweng. An mere legana tye keken ni wakur dong wawinyo ki i doge aye pien gin ma obe a ki bot mego ka dano wa aloki pe obe o i cwinye kit en obe loko ni. Amito ni dano weng obed tune in pe ogine ka eh, network tye ka yelowa manok en obe bino in a short time. Lok mapol ma en oloko ma an amito ni wan weng waket tamwa iye. Wan mono dong kobedi watye ka kwene? To otito ni wan aa i kwene, kobedi dong watye ka kwene? Challenges dwong botwa mapol mada. Ci kit yo ango ma wan waromo nenone me neno ni wadwoko kit peko en ma wan watye kwede? Pe waromo cangone kare mukene weng, ento mot mot kit iwinyo Acholi owaco kene ni cero mono poto. Atamo ni ka wan waketo wiwa kacel, wacako neno jami ki wang me ryeko, ki, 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 ki cwiny me neno ni wapyem me timo jami wek alokaloka maber obed tye, bibedo ber mada. Pien eh, peko gire kite dano waco ni pe neko dano. Ka cingi tye, in pud imedde ki timo jami. Dong legana mapol tye en aye ni i lok ma waloko i cabit mukato-ni, lok me gwoko ngom ma megwa wan watye kwede. An atamo ni pud dok anwoyo en lok acel ni komwa pe obed nyap wunu. Watiyu ki gin ma wan watye kwede ma Lubanga omiyo botwa, watiyu kwede maber wek wanen kit yo me, me konye kekenwa. Eh, mm. Lok me cam pe dok wabed lulega ni ca weng wakur cam akura obino abina botwa ki ka mukene kun nongo wan waromo purone ki paco kunu. Gilong en lok mukene lok kom pito yen gi wek environment obed maber cam oceki nongo ngico myero obed tye pien yen ka tye kelo kot weko kot bedo tye pur bene bedo time cam bene cek weko dano pe dok bedo ki peko mapol tutwal. Ineno? Ci kinwa wan watye ka kuro mego-ni, ka ngat mo gwok mukene dok tye jami alego ni in kong imi wek wek en gubin gimed wiye. En olok ma mego tye kwede alego dano weng obed ki it me winyone. Ber tutwal. Apwoyo. Ber, ber, an apwoyo, an apwoyo. Now, mego, mego madit tye ka eni, aneno network omegi dong tye ocungo maber kibedo. Mami, uh, mego Rose, uh, ki tung bot in, angeyo ni Pwony mubedo cabit adek mukato-ni iwaco tam matek iye bene dok bene ngo ma tye ka wire kobedo lok me tongo yen, tongo makar ki lokke dong jo mukene bene ocito wa i buc me lawor maca mukato eni. Angeyo ni dano weng tye ka lubo gani. Kit ma watye ka kuro mego bino mo tye ma iromo wacone manok madok i lok kom pwony mukato pi cabit adek eni wek nongo ka mego bino bene ci dong wakubore akuba ki kenyo dong lawang acel. Ki tung bota lok mo mapol pe kite latin Joyce bene dong oloko ni atamo kong wakur ca the main point obin wek wan weng waket cwinywa iye but ka lok aboka mukene tye mere waromo lokone ento an pe atye ki lok mo mapol tutwal ba an atye i kinwu kany me kuro ngo ma amyero awiny bene dong walege mo jo mukene ni ducu ma gitye ka neno ne tar pa luo gukur mego guwiny ki itgi guket bene tic lok eni lok ma pire tek tutwal lok me dongo paco, lok me dongo kaka, en ki lok kom makar gi eni, ki lok me pwonyo lutino bulu. Ma kombeddi dong guloko mere ni gilaci aye odoko kweri ni kong gunen guwiny. Gilaci pe kweri. Mak, mak gilaci nongo kong ia i poto. Wun jo mukene wungeyo kit ma yang dano puro kwede. Imaro nongo icito ipuro ka kiteriwu tuku nyo kwon i poto kunu nongo itiyo matek. Ento man dong odiko ca angwen nongo tolot, ca angwen ca adi dong tolot ci eni wakwo nining? Pekone mukene dong watye ka medone, lutino co tye ka medone ki anyira weng gin kekengi dong i lobo Acholi. Ci ginne pe ber. Lok mere wabiloko ento ka pe kiketo i tic bene pe konyowa. Pien dano ma gicwalogi i cukul-li gicito gipwonye, giwinyo pwony pa lupwonye, kimiyo bene peny gipenye, gama ma wiyene pe poto, ma wiye ryek woto ki kato. En aye kite wan lunyodo wapwonyo ki lutino. Latin ma winyo pwony myero omak ngo ma lanyodo oloko. Ento i nenona me kom kare-ni, kit ma an aneno kwede lutino pe tye ka winyo lunyodo bene. Gwoko nyo wan lunyodo aye pe watye ki dwon kit ayangi. Ento myero lutino gunen ni lunyodo bene lupwonye me aryo, lupwonye mukwongo en aye lunyodo, ka me aryone i cukul. Ka gin giketo kalam gicoyo coc, ci ngo ma gengogi winyo pwony ma paco cikwa macon, kit ma wan wakwo kwede, kit ma wan watiyo kwede, kit ma wan waworo ki lunyodowa. Myero dano weng gunge, kadi wan ma wadongo-ni pud watye ki woro ki gin ma pire tek ribbe, ribbe ki gen ki mar pire tek tutwal ki winy. Alego lutino co ki anyira guwiny ngo ma tar pa luo tye ka timone-ni. Tar pa luo-ni pe kicako nono ba, en aye yo ma tye ka minyo kwene ma myero Acholi owot iye, kwene ma myero kaka odonyo owok ki iye. Bedo calo lam ma gitye ka onyo gudo, gudo bed mapwot, en aye tar pa luo. Ci ka dano ma gitye ki cwiny me dwoko weko dongo kakawa, me dongo lobowa, guwiny ngo ma mego Rijalba biloko. Guwiny ngo ma wan jo mukene bene ma i tenge ka wawaco bene guwiny. Latin kic winyo pwod ki i bad dero. Jo mukene angeyo ni peko yam omakogi, lunyodogi pe, ngagi pe, but onongo ludito bene tye mukonyogi titigi kit ma myero kikwo kwede. Ci wek kong agek kakany ka gwok ngat mo tye dok oloki cawa pud tye mere waromo winyo ngo ma mego biloko waneno ni giwaco ni mego dong tye mego dong tye ni wiya dong owilo calo an keken ya abedo dong kany ni mego dong tye mego dong wiya owilo. Onongo tye waco weng ya wa in wa wa in bene tye dano mego dong we dong kany dong wan weng mege dong wun mego tye. Eh, wiya dong owilo ya calo awaci kiwaco ni mego dong tye man ko gimito atim ngo ni mego dong tye kara en lamera ni tye kenyo dong. En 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 tye kom en bene tye gire ber opwoyo matek opwoyo en me bino ba koni wa mote bene. Wa mote cok dong bino cok bino engen ga muna we woto ki jora in ma tye woko pe kode kenyo pwony ma Wapwoyo tye ba me kiro. professor wun daktar wapwoyo do ki cica weng. Yeah, yeah, Apwoyo yeah. ba anyira apwoyo wu bene. Yeah. Yeah. Aneno in ma itye woko kenyo uh, mere ki coyo comments ma mege pien wabicito wakwano comments egi nio weng. Opiro Maxwell uh, coyo ni man ber tutwal uh, moro wun bene. Uh, Opiro wapwoyo matek wapwoyo matek me tuning in. Nen ni sharing ngo ma tye ni ki jo mukene wek gunong kare me bino meno. Oyet pa Oceng ocoyo meno ka ni greetings to you all. Uh, Oyet pwoci ken wadwoko meno en mot bot in. Nyo gine ka in icwalo bino ci wan wadwoko tung boti weko bene wagwenyi kwede kumeno. Um, angeyo lapeny mukene kon bibino madok i lok me uh, gwoko environment ma megwa eno ki biacara ma dano gitimo me tongo makar ki eni ngo myero gitim in ma itye woko keni en obedo icoyo tam ma megi nyo ka tye dok lapeny bene bot mego pien angeyo ni olo to ca ma omego binongo kare me gamo eno ni bene ma mego dong kome oko en pe dong wagalo ne wunu wacito ko tye dong no i lapeny ma tye now uh, Cesar nongo lapeny ni dong imiyo uh, bang ka mego ce owinyo no lapeny ca ni onyo ka ko ce no mere nwo Eh, wek anwo mere wek anwo mere oyotoyot omego wapwoyo tutwal lapeny lapenya me acel onongo ni watye mere dong i kut kit ma waco ni watye dong ka nywene i kut ento kit me kwanye ki iye eh, oyotoyot tam ango ma iromo miyone bot litino anyira me kom kare-ni wek onen kwan calo gin ma pire tek ki dong lok me nongo litino. Romo bino dong i nge lacen nongo itye ki kit diro mo ma dong oloko tammi ma iromo miyone bot litino anyira me kom kare-ni. Apwoyo. Ber, an apwoyo tutwal. An apwoyo tin. Aneno eni macalo gin mo madit mada i kwona ma atye ka ribbe ki wun lutinowa ma wutye woko kwija. Watye ka yelle me neno kit ma peko tye ka loro komwa gang kany. Pekone dit ba, peko eni dit ma an aneno ni myero pe wabed ka lok dong ki i kin pa muno keken. Myero wun bene wucak kwanyo karewu bin ka wunen ki wangwu. Pingo ki tung botwa kany dong waneno calo iwaco ni mito loyowa? Gen dong mito rwenyo. Lworo tye madit. Pingo jami ma tye ka timme pe jami ma dong yot? Kit ma anen kiwaco, lok ni wan oa ki kwe wangeyo peko ma waa ki. Ka wacako neno tim alany, tim aconya mucakke wa i kare pa colonial government, peko ma wanongo i kare pa Amin, ka dong obino i ayela man mucakke lweny ki ayela mucakke i mwaka 1986. Eno-ni aye dong oterowa ka mo marac ma konye dong peke. Lweny eni mubedo mwaka pyeraryo wiye abic-ci otero Acholi ka mo ma dong olokowa wadoko gin mapat. Pingo ni warwenyo tekwarowa? En aye dong oterowa i can. Pingo ni i kit ma policy pa gamente onongo kikati kwede wek lweny otum kong kiket dano dong obed i kam wek gin gidong ka lweny i bunga ka ca. Ci kiryemo dano ma gubino ki cinggi nono i kam. Gin ma gukwanyo aye nyo lutinogi, jami mudong gang ka ca, dyangi, lee makwo, jami weng wa odi wa ngo, wa cam ma i poto wa cam ma i dero odong gang. Ento in iwoto ki cingi nono. Ma jo mukene ma otemo jemo kit ma wun wungeyo ni pe gimito bino, gitiyo ki yo mogo maraco adada me kelo dano. Ma i kare ca-ni nongo gilwongo bene gikoro ki nying maber adada giwacci ni wabecito i protected villages. Kare man watye ka cito i death trap ma wabedo iye, wakwang iye, walwenyo ludito mapol. Dano ma dong odok bene odong lutino mogo ma pe dong pe bedo ka kwer ma nene wongi obedo iye. Ci man jami malit adada ma oweko ni ka wa giyenyo lok me dongo lobo, gin acel ma myero wan weng waeo malo ka wacone aye ni wan pe giromo ketowa i bandwagon acel ki dano weng me Uganda. Pingo pekowa papatte tye? Ki jami ma wan okato ki iye ni myero kinenwa ni meno pekowa ni tye mapat. Ma onongo peko ni ka kimito loyone ka ngat mito konyowa gamente ma tye ki kony ma mito konyowa myero onen ni kikel macalo affirmative action ma kwanyowa ki ka ma tye ni wek wadire wanyikke kong ci cok ki dano ento wan wadong kinwa gap mabor ba jo ma nene gitye ma gubedo ma peko-ni pe omakogi gitye makato mail alip ki alip wan watye wa i tere. Ento ma pud dong kikonywa wek wadire, waneno ki tung botwa kany i gang kany lwennye pe tye ka tum. Pingo ketowa i kam-mi nen calo tyene onongo obedo tye? Ma wan dong watye i kam, dano dong ocito ka palle i ngomwa kuca, kineno ber pa ngomwa, ci Acholi onongo gitye ki ngom madongo ma kit ma gigwoko kwede ngom. Watye ki mogo ma onongo tim dwar, ngom madongo ma onongo wanongo iye gin acama pa madok i kom lee me tim. Watye ki olet ma onongo waleko iye dyangiwa. Ma lweny eni me mwaka 86 peya ocakke, an ma onongo atye i Akoti, watimo baseline survey ma nyuto ni dyangi ma tye i Acholi onongo tye milion aye adek ma dyangi-ni enoni weng orwenyo wa lee mo ma ineno pe wa gweno mo bene pe. Wadong ki cingwa nono. Kabedo mukene En olet eno ma onongo wagwoko iye dyangi-ni tye calo ngom ma dano neno ki laa dog, neno calo ngom ma dwele pe. Aker ma neno wapuro i aker ca bene ducu odong bungawa. Ci dong waneno ni jami ma dong otugo luko mony-nyi eni bedo calo iwaci ni plan after plan. Pingo ni cut jo mubedo ka lak en i ngomwa ca-ni ma dong kiwaci wadok gang ma bene onongo pe kimiti wadoki. Pingo atamo ni wun wuwinyo lok mukato mukati mwaka alip 2 ki 3 ma kicoyo acoya i proposal ma kilwongo ni Security and Production Program ma kiwaco ni Acholi myero pe gudok ki ye gudok cen ganggi, myero kilok camps ma gitye iye ni odok satellite towns, kikel services mogo ma mitte, kikel ot yat, kikel cukul, kikel jami ma mitte kenyo, dong ngom ca-ni weng myero kimiyo ki investors. Dok bene kicako waco lokke wacon ni Acholi land myero odoki a food basket for to feed Africa. Meno gin eno ni kong wacako winyo ni wacon i proposal mo pa Divinity Union ma ocoyo oko wacon kare ca ma Mao dong pud odonyo i parliament gin aye ma gudange gukwero. Ento onongo kiwaco ni meno ka can onongo kitye ka lok pi lok mo pi ngom ma tye i tung nwoya ka ca kare anwoya ma kilwongo ni Acwalo Lim Valley ma a ki i dog nam i width a ki i dog nam Pakwat o wa i Purongo ki wun jo mukene mua ki tung kany. The width is about 25 miles ma dong ngom eno-ni cake ki kenyo myero o wa i Sudan en aye kilwongo ni Acwalo Lim Valley ma kiwaco ni myero kimiyo ki Divinity Union ocoyo proposal ni myero kimine pingo ngom eno-ni nongo myero odok food basket for Africa. Lebbe eno-ni okato wa i kare eno-ni ba ci maogi gudange ki i parliament gin gukelo kelogi ki angoma bene gukwero lok eno-ni gubino i kin gang wan bene wakwero ci oling. En dok i mwaka 2003 dok kikati ni myero wan ducu dong watop wa i kam pe wacit wadok gang. En ki ki program moni ma an awaco ni security and production program meno gin ma kicoyo atir ma i kare eno ni wan civil society organization aye waketo tyenwa piny ka wakwero onongo international community dong oyero ento wan wakwero. Mami, ket bed ket bed imede pwony me tye kelo pwony maber dol pien wamito neno wangi weng diben ke yub kamera pa mego tyen pe tye ngolo tye ngolo wi mego ki malo adjusting manok wek bene ingeyo ka gipwonyo pwony ka wangi neno maber eyo kumeno kikome I don't know mere mere dong mo mere mere sorry. So atye ka waco en plan ca me keto wan no i kam wek wabed iye matwal. Eno ni wan civil society organizations aye wakwero tam eno. Wan jo tam ma arebe ma myero opor ma awaci pe Acholi pe gubedo i kam me bedo calo kit ma onongo township tye iye i South Africa cani. Eno ni obitime nongo wan dong wato. Ento ka wan pud watye wabed lweny o ma watum ento Acholi pe giketo kunu. Ma wakwero matek macalo civil society organization ka oweko international community ocung. Pingo i kinwa kany onongo an nikwo bene atye ka tic en bot international agency ma woko ma gin pe giromo neno peko me i gin eno ci wakwero gin eno ni. Ci i ngeye dong kom bedo ma kiye ni wadok gang, dano dok dok gang ki cinggi nono bedo i kam eni kit yub mo ma waneno ma kiketo kwede matir me konyo dano i kam pe. Ka neno no pe NGOs ki international agencies nongo kong acwalo tum ento gin aye gubedo ka konyo dano i kam peko madongo ma wanongo ni kiketo under the carpet pe kineno En i kare eno mwaka 2003 ma kikete en ki proposal marac-ci ki gum maber Lubanga ocwalo ladit mo ma kilwongo ni Jan Egeland ma onongo obedo UN, UN Secretary for Human, Human Affairs ma obino ka neno situation me Northern Uganda. Ci ladit eni okwero bedo i town wa ni ocito obuto i kam i Opia. Obedo ki dano i wang oo ka winyo pekogi ka oneno peko ma dano kato iye. Lacen wun weng atamo niang statement ma Jan Islam timo kati kede. Otugi waco ni eni tye peko mo ma dong dit ma loyo peko weng ma i wi lobo. In English owaco ni that was the worst, the worst humanitarian conditions ma loyo kede ki situation ma nongo gin gitye ka tic kwede i Iraq. Ci dong enoni okelo wang dano oweko international community ongeyo kare ni peko tye kany. Pingo onongo kibedo ka waco ni these are just bandits. Acholi tye ka rebelling ento pe kitye ka waco lok atir ma tye en omiyo onongo kilanyowa ni i ngeye dong ma pud dong waa dong ni gidok gang dano dok odok ki cinggi nono. Kiwaco gudok gang ento gang onongo peke gucito ka donyo i lum ma dong odoko mere tim ata. En tim ma dong onongo kare dong dano dong omak pingo liweng dong odoko ngomgi. Dano odok iye kunu cani ki cinggi nono gucako yelle me tic. Gin mukene ma dok otuc dong cut watye ki neno dano ma bino ka tongo bungawa, ka tongo yen en ma dong odong oloko pi mwaka 20 dye lum ka cani. Ni odok matar ma kite nane ngat mo waco pud wa lawor kitye ka mako iye Honorable Gilbert gi ni pingo gengo ni lori pe okato. Pi tongo yen ma kiputo wa ki lwite pe dong kitongo ni wek dok olotti ba kiputo wa ki lwite ci kiywako matar ya wa poi wa ceng tin pud kitye ka ywakone. Ento pud pe oromo kikato logi coki beyo coki ngo yen ma neno wan acol be puro i tere watamo ni jok mogo tye iye aywaya tye iye ma kore bene pe gwako romo rom i kor dero. En aye kingolo liweng ma waniang bene ni yen eni pe kitiyo kwede i Uganda logging eni yen eni kicwalo mere for export. So wan dong wadong dong wa wadong dong wa ma ka pe mitte ka pe dong ni waketo wic kacel me cako demanding me cako kati ki dwon pi injustices ma wakato ki iye ci wabimedde ki tum. Ada watye i nam, watye i kwang i pii mo me daba malit ma konye bene pe. Can tye madit. Kit jami ma wakato iye-ni, kitgi ango ma weko ni in ibedo ki gin mo? Dong yo mukene ma dong kitamo ni gin kicako dong yako ngom mukene ma dong odong mapat ma gin dong pe gumak piny. Ma dong kitiyo ki lutinowa kinyuto cene, in lacan ka dong ineno cene pingo yo mukene pe? Idok ite bunga gin mo pe. Ka ngat dong obino owaco ni emini gin mo, wange gamo. En lutong yen-ni bene gubino ni o gipango ngom apanga. Ento kit ma gin aye gicoyo kwede agreement-ne, inongo ni ngat moni coyo ni an otim agamo cente pi ngom, ento pe kitye ka articulating ni agamo cente ni onongo apango kipango yen eni me atonga me makar ma tere-ni indirectly Ngom mukene ma onongo dong peya kiyako-ni bene kicako. Kombeddi ma aloko ni i East i West Acholi ka eni wape dong ki ngom ya. Pingo ryemo can ka myero waryem nongo ngom tye ko? I West Acholi ngom peke i district ma kilwongo ni Nwoya, ma kilwongo ni Amuru, ma kilwongo ni Gulu ma kombeddi dong headquarter ne tye i Ajwa ca ngom dong peke. Ka wun diko man wubino gang wucito kunnu, pe angeyo leb wubiloko kwede ki dano ma tye kunnu, dong pe tye acholi. Kombeddi-ni kicoro dyangi, en aye dong bedo kunnu, lukwat dyangi pe paro ni anyogi gin acam pa ngatti. Dyang mere camo gin mo keken, in ipuro iyelle puro ento gin mo ma inongo ki iye bene peke. Ci oweko ni eni aye gin ma nongo myero dong waket i wiwa. Ma wan dong waneno ni meno peko-ni dong odiyowa pingo ni lutinowa, lutinowa, anywaliwa ma gin tye macalo district land board me districts ma mwa-ni atika ni en me kare me West Acholi eni gin aye dong gutyeko miyo ngomwa pingo gucako miyo wrong interpretation ma giwaco ni former public land belongs to government. Ci dong, ngom mo keken en tim dwar, en olek, en aker, en bunga ma onongo ineno ni dano pe iye ni gin weng giwaco ni en ongom pa gamente. Ci gucako miyone oko, miyo title mukene ma awinyo ni kibedo ka lwongo ni emergency titles i kare ma pud kigudo kipoko anguro tye iye. Ci kimedde ka miyone land title ki dano ngom madongo, jo mukene tye ki hectares alip 11, mukene alip 8, mukene alip adi, man ducu wel ngom ma dano tye kwede nongo ngat acel keken. Ki tung botwa kany wan dong waye ni meno twara dong kong ka nekowa tye kong wa yelle me kato ki dwanwa i lok enoni me yako ngomwa ni ci oweko ni ludito angwen mo gukato gutero lokke i constitutional court ni kong kigonyigi te lok man ni former public land belongs to government ma en aye oweko kikwanyo ngom ma dong kimiyo weng title-le pe ni ngomme dong pe botwa ni. Enoni dong onongo obedo dyere ba nyo bene watamo ni lutino pe waloko nyo pe wawinyo dwana. Pingo obedo ladit Okello Okello, ladit Bishop Ochola, ladit Justice Galdino ki an wacito i Constitutional Court ni dong ongoliwa lok enoni. Ci ki tek pa Lubanga Joni enoni gungolo gin maber adada ma guwaco ni i 1995 constitution odwoko ngom ma nene kilwongo ni public land weng ki wegine. So gin ma district land board me lobo Acholi gubedo ka timone ni gin ma tye wrong. Ka onongo ngat mo mito ni kipang ngom myero gin wegine kwa kaka kwa anga aye otim ento pe gin. Ci dong go to stopping short me nullifying those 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 the titles ma dano dong odongo guwaco keken ni en dong myero ki handling case by case basis ma tere ni ka in dong onongo kikwanyo ngom ma ngom pa kaka bot ngom pa nga jo eno-ni myero dong guter lokke i high court wek ki nullifying land titles eno-ni. Man gin ma an pe aneno iye nino ducu. Pingo i cawa weng kitye ka gono i cing omego watye dong do, poti dong kingolo do, wan dong watye ki peko do, wan lucan do, tin dong wacito nining ma jo ma pyegi guduka aye okwanyo ngom ma gin akwiya lokke kit agamo kwede. Gin anino ducu atitigi aye ni obin wek aminiwu kopi me gene me olinge. Ka lutino mogo Lubanga bibuco cwinygi ci gubikonyowu. Pingo ni enoni-ni dong romo konye i yo mayot me dwoko cen ngom ma kiyako? Ki man aye kite watye kwede. Kit dong wan kati ki tam ni pur kite neno wa pur-ni aye dong wapur myero nge ni ki tung i West Acholi kany ngom dong peke. Man ma i East Acholi ni ma pud tye ni an abiwoto kun i mwaka mukato anongo pud East Acholi tye gin ata gin pud tye ki kodi ngom en ma an akwano-ni. Man dok kikati dong kombeddi dok ki kit program mo ma dong wan pe oniang tere ma bene latin acel aye tye ka telo wiye ba ma kilwongo ni from Paris, from Paris to market ma dong kitye ka kati ki tam ni myero community tye community ma dong kiwaco dong gumiyo ngomgio ma cugi wel ngomme ka iwinyo pe bene ngeyo ka ngomme tye i acoli. Ma ituko inongone ni meno kiryeyo dong nying ni myero kiyub dero me keto cam ma kipuro. En bene lawac laco gin eno ni latinwa ni owaco bene atir ni en program pa gamente ma waniang ni program eno ni kitye ka timone in partnership with dul mo ma a ki UK kunu ma kilwongo ni United Green UK Limited. Ma gin gimito ni ngom eno-ni teke ki ye kituki i survey woko ma bene awinyo ni survey ne myero kitim kimi title within what 24 to 48 hours ma naka yang bene myero otimme ci dong ngom eno-ni myero kipang woko bot jo ma mito ni en gamente ki jo caro wek pi mwaka adi bene pe kingeyo dong gibipuro iye jami ma atikane mere i line yako jami ki yenyo yo me lonyo i kit ma capitalist timo-ni. Ma dong wun luticce, dano mere dong obibedo lutic i ngomgi eno-ni me puro en kodi ma dong kitye ka lwongo perennial crop ma neno nongo gene colonial government pe oye dong ikel kany. Awinyo kilwongo nying coffee, kilwongo nying cocoa, kilwongo nying jami mapol ata wa cashew nuts, kilwongo nying palm oil en aye dong gipuro i cing ngom meno ka dong en gin jami cato gire. Wan dong wabedo luticce. Ci man gin ma tye ka cungo wiwa ba omegina ki lumegina ki lutinona. Wiwa mito balle abala i lok eni kombeddi-ni. Ka wun jo ma kite nane wubedo ka winyo lok mogo ma giloko i te yat, atamo wuwinyo, Acholi weng okwero lajwac. Ento kirwako nyingwa, an eni bene nyinga kirwako iye atye iye. Kiyero en dano ma gitamo ni gitye ki integrity-ni, kirwako nyinggi wek wek gin eno-ni kiromo cakone. Kirwako nying rwodiwa, kirwako nying ludito dini, ludito dini, kikelo iye civil society organization, dano mogo macalo wan ni gitye ka ngagi wek owille. Ento pud watye ka cung dok bene watamo ni pud waromo lweny gin eno pe gucako ducu. Pingo ni man dong waneno atir ni kwanyo ngom mudong i East Acholi wek dong Acholi weng ogin odok dong en rom ki man me West Acholi. Dok an akwano en ka pe ka document eno ni pe botwu ci ber omina gin omina email wek owek otucu. Amito wun wukwan ka wunen wunen wek wunen peko ma dong wan watye iye. Ma ka gin eno ni otimme ci wa wun bene kabedowu bibedo pe, pingo ka ma wun wua iye ni dong weng nongo bibedo gin ma Wan dong wabidok dok cen en i gin cani ba, gin onongo nene kicoyo pire ni myero wabed i settlement, pingo kibibedo kitiyo i settlement area ma myero detach obed i ngete, over time kite kicoyo kwede dong kiyubo kiloko detaches eno ni doko barracks. Ma tero ni all the villages gin Acholi ma kombeddi tye ni myero obed protected areas ma kigwoko ma dano puro iye. Man aye gin manyen mutuc ba ma pe angeyo ka wun jo me Olori. Ci oweko ni ka watye ka waco ni waa ki kwena na cito i peko ma ka waa watye kwene pud dong watye ka nywene i pii ni eni ba pingo en lokwa ma watye ka lok aye dong myero okel wiwa ni myero ki kany waa wacito kwene dong mito ribo cing matek adada dok omito yubbe matek adada ceng ca-ni ma wa kot ca-ni kingolo waneno lutinowa ma gucung i komwa ni lawyers ca ma gucung i komwa ni gutiyo adada wan pe watye ki kit gin mo ma wamiyo gutiyo gire me konyo paco ci dong aneno ladit Okello Okello obedo ka coyo bene lok bot dano mapol ni kimi kit kony mo ki jo me cal pingo ni gutiyo ki resources ma megi dok gutiyo ki cwinygi gin bene gutiyo kun mere intimidation obedo matek adada i komgi ci gumito imedde en kita wan pe dong onongo watye i cingwa ni waye to gin pe guwaci ka to tye watoyo kacel ci oweko ni gin eno-ni okati ma it is a landmark ruling ma an aneno iye cing Lubanga pingo oo i caa-ni eni i caa-ni eni ma dok onongo dong gitye ka kati ki lakodi proposal ni ma pingo ruling eno-ni okati ma tero ni Lubanga tye i side wa ci dong wan myero wacak kati ki tam me konyo kor Lubanga pingo en waco ni en konyo jo ma konyo kengi ka waonyo komwa oko ma pe dong waribbe kacel ki wan jo ma warwako ngutwa i tol-li ci dong wun bene kabedowu bibedo pe. Ci pe angeyo ka wun dong gonywu tye kunnu pi naka ba? Pingo an ageno agena ni pol lutur pe wutero kunnu, gin weng tye botwa kany, gin aye dong gubibedo en i cup tye. Ci man aye gin ma tye matek ma an atamo ni wacako iye lok matek. Ceng ca an aloko pi extractive economy ci kakare Gulu city nene ka in ibino iye kombeddi inongo businesses madongo ni eni pe tye Acholi iye. Acholi ma nene guyubo otgi kombeddi ni weng nongo kicoyo iye ni the new gin moni ka kicoyo ni new nongo dong tere ni rwede aye dong pe tye ka manage pe angeyo ka dong kicato acata kono nyo kitye ka pango apanga ki bot wigi ento Acholi peke i business jo mudong i business en aye mon awaro ma aloko pigi mere cuke bene gin bene gitye macalo ngo boi pa dano pingo inongo ni kikelo kikelo mutungulu kikelo cabbages kikelo Irish potatoes ki tung Bugisu ki tung ka mukene ci dong gin dong kiminigi ni gucate ka gidok cen ka coko cene botgi ento in lwongo ni business ma gimini commission ci giyelle pingo yo mukene peke ci dong en economy eni ma dong yini Eritreans ka angagi angagi ma tye kany gitiyo cene ni ci gicwalo me dongo ganggi ni ka wun dong pe wukati ki tam ni wun be dong wudwog gang wek wunen kit me nyono tyenwu wek wun bene wucak donyo en i business ma ki meno wubiketo wa ka kwe. An kare mukene ka atamo, atamo ni wun tyeko tye ka niang. En omiyo ma bene owacca ni meno wun wutye, atuki gama wai ni aye tic ki joni dok aye nywako tam ki joni. Pingo atye ka neno ni enoni nyo yo acel ma Lubanga tye ka kelone ni meno wucak ngeyo peko. Ngo ma i tic ma naka yang otiyo kunu ca otiyo adako agwoka otiyo ngo wulanye kunu ca-ni. Ka jamine obino oketo kany i investment ma wun aye wukwanyo business eni madongo ma dano dong tye ka kwanyone weng ki i cing dano-ni ci bedo ber kwo lutinna nongo bedo ber weko miniwa gen ento eni ma dong kitero cente-ne ocen ma nongo inongo ni en wan aye lutic iye ma nongo itiyo bene nongo kingulo lai i komi nongo yen bene tye i komi ki ngo ilanye mere ni yo mukene pe ni enoni pe obikelo wa i dongo ci watye ka loko pi dongo acwali loko pi dongo acwali tere ni myero waribbe matek dok bene myero wacak neno i yo madit adada ni ngo ma otimme injustices ango ma wan okato iye ngo ma we can demand from government ngo ma we can demand from international community dano mapol ma injustices otimme i komgi aneno wa aborigines ma i gene ca ma i Australia kare moni kimayo bene neno ngomgi o kitimo ngo but lacen justice was served pingo jo mukene ocung i komgi ci gin ma kimeno kidwoko cen. An pud atye ki hope ni ngomwa ma kiyako ni pud waromo gamone cen. Pingo ni ngom ngat mo ma obitingo cito kwede peke obedong kany. Ci ngat ma yako bene me cako konyo lutua ma kombeddi dong gitye ka pango ngom gitye ka gudoko landless wek gunong kit me getting back their land using ngo court ruling ma okato eni. Pingo already we have a basis me demanding for that ma pe dong wakok ata dong wan dong wacito ma wakemme ki gin ma kit ma kingolo i kot. Ci an aye gin ma atamo ni myero anywaki pe angeyo kit lapeny mukene ka ogamo lapeny wa ento eni pingo apo ni an pe ana ceng ca na akubo ki line ni eni en omiyo atamo ni tin ko akubi wek onge kut ma watye iye pingo wan weng wa wun dong wuye ni watye i kut watye i kut ada ento what type of kut Kutte mo, kut ma wabed winy wagak iye, kede kutte tye gin mo ma waromo make, watye wa mako jang yat mo, waromo mako jang lum mo, ci wabe wotte kacel acel ki acel acel ci i pol mo wawoto woko. Man aye gin ma an atamo ni myero anywak kedwu. Can apwoyo tutwal kong dong agik kany. Ah, ber tutwal mami, ber tutwal, ber tutwal. Ah, angeyo lapeny mukene bibino. In ma itye woko kenyo, angeyo ni pi nino ma tye ni show bikato wang cawa acel ki nucu ma naka wabedo warii iye kanyi pien lok ma tye lok matego tutwal dok gin ma pigi tego. Nen ni icoyo comment ma megi, co lapeny ma mega tye. Ah, Caesar wek adwok in i bar ka ini ka tye itye ki lapeny mukene nyo ka inen mego bedo covering o ce wakwango cito bot professor ki bot panelist mukene lubo kore. Um, ajolo Caesar. Apwoyo tutwal mego Rosalva, man aye dong i summarizing peko ma i Acholi ki ngo ma watye iye ko maber. Eh, lok en ma in iloko eni myero kicoyo acoya pe me awinya awinya keken, myero ki documenting woko wek wabedo ki some kind of Acholi commission mo ma Kadi mwaka adi wakwo gamente mo ma nongo romo bedo favorable botwa wek culo acula ocakke ni acel. Kit ayam America gutimo i Second World War waweko Germany tye kit ma tye iye kombeddi. Wan ma woko kanyi wangeyo kit ma giromo ma gikonyo kwede Germany oweko Germany kombeddi odoko odoko economy matek bene gikonyo akonya. Ento kita in itito ni mindset ma ma gi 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 gikelo i wi dano i wi lobo kany okulu gi gi kaka mapatpat mukene ma tye i Uganda i kom Acholi eni mere nyeko madit ma nyeko ni bene oa wa ki botwa kany ka ma wan watye iye ni nyeko kit ma Acholi yam ogwoko tim dwargi tim me poto kit ma gigwoko kwede dyangi pii ma gimato kacel ngom ma nongo giyubo iye gang ki nga gini Acholi onongo oyubo environmental protection ma dano tye ka kok iye kombeddi Acholi onongo otimo woko dong wayam. En ma kombeddi wa wuwek lee obed tye, wuwek kono ngo dano otyeko leegi o weng, otyeko piigi o weng, kombeddi dano tye ayenyo pii, dano tye ayenyo ngom, tye ayenyo ngo ni onongo actually yam oti. An amiti waketo wiwa kacel, giket some kind of commission mo. Ka ka ilwongo ni commission me bedo calo ni gamente aye myero omi twerone. Actually myero obed piny lawi rwodi, lawi mege, lawi awobe ki nga gini gibed piny gin ma in iloko eni gicoyo oko can ma acwalo okato ki iye ni research tye ma nyuto atir ni peko ma dano gine eni one we actually kind of lobbied for World Health Organization gutimo research on on kit me bedo i camp in ingeyo maber gine mego Rosalba ma World Health Organization obino gi report ma nyuto atir ni more than 1000 people were dying every week i camp enoni man eni kite in itito ni yan Igaland en aye okonyo korwa iye oweko ada watye ki document ma waromo cito atir bot gamente mo madiki ma bibino ma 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 mito ni Uganda obed atir ni wan po development ma i actually pe romo bedo romgi pa jo mukene ni. So apwoyo twatwal jami ma in iketogi kacel myero giket lok eni ducu actually commission mo obed tye ka in iromo lok ki lawi rwodi okelo okelogi giket some commission mo ma romo keto gin eni kono gicato bot wi lobo kono gicato bot East Africa kono gicato bot Africa Development Bank kono nga gini myero gico gin mo ma nyuto atir ni actually tye disproportionately disadvantage wa wa UBOS bene ma ma government gini ni bene watye ki document ma romo waci lakwedi compensation me me dyang ma yam giminiwa eni pe gilwongo ni compensation gicamo giceno ne oko ducu ngat mo munongo benefit gi iye pe. Agiko man cegni nen kong ngo ma litino gin oweko awaci mego waromo a ki kut enia lapore tye ni litinowa mogo wegiwa kwariwa ma gulwenyo i second world war ma gin gudugo cen gang cul moni ma onongo myero gicul kekene ni gratuity ni joni gujalo oko waci wun ma gratuity eni ma nokke ma gimiyo botwa mukene ducu waketo kacel wek omi scholarship yam actually tye ki district scholarship ma an angeyo dano mapol ludito mapol ma mukene wadina ma gu benefiting gi i kom scholarship eni so actually bene dong pe dok gutamo bene ni onongo gamente mo tye ni pe dok gutamo ni gamente mo onongo tye kwene kono ngo waci scholarship dong en wun missionaries wumi pwony bot litino egini wan oculo pe dok guparo ni kono gamente moni tye nyo gamente moni pe wan myero wacoyo jami egini piny kacel komi peny mo dong ma naka nongo wan ocoyo kany ma ni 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 gipenyi in dong tutwal dong pe i summarizing jami oko ducu peny ego ma wan openyo dong meno peny matino tino ma dong pe dong konyowa tutwal legana tye ni giket some kind of commission mo ma romo documenting gin ma in icoyo eni wek gikok gigong doggola bot ngat mo keken waci wacwali onongo can tutwal compensation wa myero obed pat ki pa jo mukene ko inen kong lwaki lori ma kombeddi tye akato yam onongo an pe aniang kit jami egi-ni loris me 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 makar ma tye kato ki actually cito eni gini waromo waromo gwoko ngom nining myero gikony ko Odonga Otto myero gikony ko Gilbert ni kit lori ma makar ma gitye ya ma an aneno ma gitye tongone i kom ya ma gitongo pe bene gilwero alwera ba ni gilwero janya kom ya kikome ma tye poto apota ni rit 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 i acholi ni lok me makar an agiko kanyo waci peny mo ma an aromo penyo ne mapat dong pe mego igudo kom lok kikome legana tye ni ka twero wacito bot Rwot Acana gibot okelo okelo giket kit commission mo ma romo coyo peko ma i acholi ni wek compensation ne obed pat I'm sorry again agale dok ki i lok kany lok ma in iloko dong ogudo ogudo ka ma myero giti iye ka ineno eni pud dong nongo gwok en corruption ma gine ni kadi ladit lobo wac ni ngo gina o bot lakin gang peke kadi gico ni ngo kadi gitim ni ngo gimo kikome ma o bot lakin gang peke kadi gina nongo gingeyo atir bene ni ladit lobo ye ngat mono ye kono nga gini and the same people ma gitye kedgi ni jami ducu doko cen so. Myero watiyo iye. Lapeny mo ma an aromo penyone twatwal pe atama. Wanyamo lok en ni waromo keto commission mo nining ma romo keto jami egini ducu kacel wek kiwaci man eni document kadi ka compensation bene pe dok ni an yam onongo atye ki dyang adi cam yam adi ni giwac bot gamente atir ni lok me verifying nga ma tye ki dyangi ngo ni dong tek myero ki compensation eno ocito atir ka mo ma nongo wan romo culo ki school fees pa litino calo scholarship ma yam jo mogo gine i second world war gi lakini compensation mo ni ngat acel an yam atye ki dyang adi an yam atye ki dyang adi en aye kelo corruption. Myero giketo atir dyangi nongo orwenyo i acholi ducu, gicak miyo dyangi cing dano, ento cul me dyangi ma orwenyi myero ociti kadi nyo me culo gang kwan scholarship pa litino anyira keken, litino awobe keken, nyo scholarship pa litino ma nongo giromo kwan. Kwan eni pe kwan me cito Makerere nyo university keken ku, kwan me diro ma nongo giromo yubone i acholi. Apwoyo tutwal. Sorry, aloko dong mapopol tutwal but igudo dong ka ma nongo myero wacito iye. An dong alega waci kom peny mo dok ni acel acel ka kenyo pe obed mere ni waromo keto wiwa kacel nining wek giyub document eni obed gina me negotiation gi gamente. Pien constitutional court dong ocoyo me giko. Pe dok wabidok dok bot constitutional court ni co dok mukene mapatte. Dong giti gima tye ni. En aye mm. constitution court mo ma dok obedo dugo botwa ni ekonyo korwa dong peke. Karatac dong tye o ma myero nongo wan oti kwede. Mego Rosalva anwoyo dok anwoyo waci lacwec moni mukelo in ni acoli ni i professor moni ngeyo lakwede gin moni tye ma kadi aroo tye matek lakit yat moni tye ma gilwongo ni ongamo ki tung bot kuca gilwongo ni ongamo kadi dong kene dong pe weng ineno tucu lwite moni tuc lwite moni tuc en aye inyamo en imato kwede ki pii wan dong be mato pii ki in aye an apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal omeno Caesar. Uh, pwony pa mego tye ma tye ka donyo it dano maber tutwal. Aneno comments tye ka bino uh, ki bot jo ma tye neno ki YouTube ki Facebook bene comment tye ka bino. Medde ki coyone wabicito wa ngwec i wiye woko. Kit awaco kwede tinni cawa wa wabidiro cito anyim manok pien uh, pwonye gini omyero pe wa omyero olto wa know the basics gini wa know gi wa lok gi weng tin ka lapeny ma tye bot mego gin kelo weng ka maleng. Professor wek akel bot in kong ka dong panelists mukene bibino lubo kori uh, wek waneno kit ma pien pwonyo mego eni myero wakelo weng ki tung boti wacowa ladit professor Ajebe. Yeah, yeah, ti muted, is it? Yeah, yeah. So mukwongo kong an amito pwoyo mego mada, um, mego Rosalba, uh, kit aceng ca awacu ni wan warwatte wan i mego i mwaka elip aryo ki adek i Oxford. Uh, I think uh, our presentation was also the same on the same northern Uganda. Ci mego aneno mego bene mego bene dok pe gire tye ka roco aroca iye. Eh, aneno mego pud tye matek mada ci um, aminiwa bene yomcwiny mego an apwoyo neno in tutwal i nge mwaka pyeraryo Um, en mego ma kare ca an aneno ma onongo ocwiny tutwal-li en aye pe dok tin an atye ka nenone ma pe tye ki ryeko ki ngec pa munu en ma wan wanongo ki i gang kwan-ni keken ento mego bene tye dano ma ocwiny i ngec me tekwaro. Pien ka in ineno dano egi ma guketo nyinggi ma gucito i constitutional court-ti, ka in ineno dano calo Okello Okello, ka in ineno dano calo Bishop Ochola, ka in ineno dano calo Justice Galdino, ka in ineno dano calo Mego Rosalba, in ituko ineno ni this is man dano ma gitye apat ma gitye ma gitye ma gucwiny i tekwarowa me acel. Kwan en ma dong wan wacito iye dong lawu maca eni dong ma dong mego gucito iye dong lawor maca eni dong man dong omedo wiye ameda dong cento ryeko me anywali kit ma ceng ca mego Rose owaco ni ryeko me tekwarowa tye matek ci dong. Man kelo wiwa i gin acel ni mego jami egini ducu history me land conflicts i Acholi myero gico. Kita in ibedo ka wacone ni pien i kare moni wawaco kany ni lok me ngom kwanyo ngom i Acholi pe ocakke tin, pe ocakke bene ki lweny enoni. Ocakke wa con. An apo wabitito kany ni um, Muzee Onyango Odongo ma onongo tye kancila me Acholi ma onongo a ki Awere en aye before independence otute matek me neno ni Ngom ma onongo a ki Gulu ki post office kenyo nicito wa i Mina Kulu pe gimiyo bot Madvani. Pien dano pol kare gitye ka neno mere ni gwok Madvani pud obino lawor ni me kwanyo ngom pa Acholi me puro tyangi. Lok me ngom pa Acholi ocakke very very long time ago. So I think about 1958, 1950 something, en aye eh, councillors mukene onongo bene dong guyeyo ni ngom gi post office kenyo, post office Gulu kenyo, me a ki kenyo paka wa Mina Kulu onongo myero gimi bot Madvani. Ka ladit Onyango Odongo obino i district council me wacci enoni pe twere. Actually eni gidok kwene ka gikwanyo ngomgio. En aye oweko Madvani okeng ngom enoni pi laditwa ma pud bene oto I think last year or about 2 years ago Odongo Nyango. Ci enoni pire tek mada ci alego mego ama ni wun myero wuco jami ma kuman. Wek dano obed ki ngec me nenone ni jo lulaa doggi pud pe ocakke lawor, ocakke wa con adada. Jo en ma laa doggi tye i kom ngom aceli-ni ocakke wa con. Ama me aryo ma dong pire tek bene i cawa okene ni kato en aye lok me tela. Lok me tela wan myero wagwokke iye tutwal pien Ka in ineno maber, kombeddi-ni mego ceng ca obedo ka waco pi pseudo investors. But i Acholi bene watye ki pseudo leaders. Ci ka in ineno jo ma gucito eni i kot me neno ni ngom pa Acholi gigwoko, Jo ma gucito ma gitye ka wacci myero ginen ni wabedo ki lutela me coko dano me coko kaka me tito ni wan yam lutino kic wagwokogi kuman. Wan yam lutino pa anyirawa ma gwok ginywarogi ma nongo gwokgi gunongo gwok gucito gugero ka mo ma gikwerogio ki lutinogi ducu-ni onongo wagwoko kuman wek dano obed ki ngec. Man en aye tela ma an atamo ni pire tek adada wek gin ma nen ladit Cecar obedo ka wacone ni wabed ki commission-ni obed matek. Pien dano egi-ni pud gitye, ento goro bene dong tye. Ka in dong ineno dong dano calo ladit Galdino Okello, Justice Galdino Okello, ka in dong ineno dano calo ladit Okello Okello, ka in ineno dong dano calo Bicop Ochola, ka in ineno omego en Rosalba Oywa, in dong ineno dong man dong dano ma guteggi. Ci bibedo bibedo ma pire tek adada ni ludito egini bene myero gutemme me identifying jo mogo i ngegi me neno ni gijulo lutela ma kuman lutela ma ocwiny kuman myero gijulgi pien ka pe wajulo dano egini jo egini digi gicito just last year I think last year or 2021 ladit onya odongo kwone orwenyo. Onya Odio onongo tye ki, it was the, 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 the Bible of Acholi struggles and Acholi history and politics. He, he died. Dano mapol tye ma kwogi otum. But kit ceng ca wawaco ni kwogi tum ci nongo guto ki Baibul, guto ki encyclopedia, guto ki jami egini ducu. Ci mitte adada pe me coc keken ento obedo me tic matek me neno ni dano mogo ma wun wuneno ni wigi okute okute-ni gijulogi me leyo tela i Acholi. Pien ka in ineno politics, politically, pol lutela mukene eni-ni gamente okwanyogi orwakogi i jabagi weng. Lutela mukene bene ma gitye kombeddi ma wan dong wawacci gin gitye traditional leaders egini bene gitye on the payroll of government. Pe giromo tito kit gin mo, pe giromo loko kit gin mo. Kit aceng ca mego owaco ni gamente okwanyogi orwakogi i jaba. Lutela mukene bedo wa lutela dini gamente okwanyogi orwakogi i jaba. So Tyen lokke dong ni myero wan wanen ni ki lutela ango ki lutela ma giromo cito me neno ni ngom pa kaka gigwoko. En aye lutela mogo calo Bishop Ocola-gi, Livingstone Okello okelogi, Justin Galdino okelogi, Mego Rosalba oywagi egini. Ci man ege en aye dano ma in ineno ni dong Rwot tye kwene i lok man me makar-ni? Rwodigi tye kwene i lok magi mogo eni ma gitye ka timme eni i kin paci-ni? Ci myero wan wajul dano pire tek adada pien ka in ineno kombeddi inongo tara moni tye acel kany kany in iwoto me a ki Gulu me cito Cwero inongo tara mo tye en acel i Onyama kenyo en ma ikato ki pa ico ikato ki gini weng nongo piny col ka dok icito dok inongo tara mo dok gwok tye en acel yutung gine nongo dong ikato loka nam mo be dong ci icito dong gine dong itye icito dong i gine dong i atanga kuca en aye dok iromo nongo tara mo acel Ka in dok ia ki kenyo dong icito icito dong wa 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 Kitgum ka dok iromo nongo tara mo acel ci i kine eni weng nongo piny tye macol ci i kine eni ni wan myero wanong dano ma wajulogi wek gin gubed tara wa me neno me menyo piny. wek wan wabed maber. Ci dong atamo ni lok mukene mapol tutwal ma myero wan walok pe ci ento um, onongo amito bene penyo lok ma dong tye matek tutwal kombeddi ni en aye ni bulu egi-ni watimo gi nining? Pien ka in ineno lok me tic cing, lok me tic tic cing dano tye ka temme iye. Um, tye ladit moni ni tye kenyo ma ceng ca Rwot obi obedo alokone en aye gilwonge ni maga maga. En tye ki cukul mo ma en tye ka tic iye me konyo bulu ma konyo bene wa dano madongo me neno ni gunongo diro me tic cing wek gukwo kwede. Youth Development Center ca ma gine ni ma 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 gine Commonwealth gin guyubo ca yutung labora yutung kwene ni enini bene onongo romo konyo ci ento jami egini pe romo timme maber ka pe giroco wi dano because that is the fundamental pien there is, you cannot do anything when you don't have any mental health uh, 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 stability Ci an onongo amito penyone tutwalle lok kom bulu mapat dong ki gine pien lok me jai tye matek, lok me mato kongo tye matek, lok me acam cut tye matek ci gwok bulu mogo tye i kin piny ma waromo tic kwedgi wek gin gubed calo centers of excellence. ma romo miyo tam bot bulu mukene ni wek gin gunen ni gin bene gitwero ka giroco wigi. Pe angeyo gwok in iromo neno ni gwok eno-ni romo bedo yo acel ma waromo konye kwede me neno those isolated centers of excellence inongo bulu mo gwok en acel nyo gin ariyo amur ma gitye ka timone maberber. Then you use them as examples to help the others. An atamo an apwoyo tutwal, an apwoyo neni dok i nge mwaka mapol, an apwoyo. Ber twal, ber twal. Mego wat ka long ati bot in wek lapiny ni gamo pud pe no ocito nyim mabor. Apwoyo. Agam enyo kong. Gam no ka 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 gire ka twero. Lok pa bulu en aye dok lok acel mukene ma nongo myero dok wanen bene ka wakati ki special strategy kit me tic ki bulu. Ci lok ada ni watye ki intergenerational gap between dano me mwakane ni dano almost dong kin dano adek mapapat dano me mwakane ni dano ma wun-ni ki bulu matino ma kombeddi jo ma kinywalogi ki i kam pingo joni eno-ni jo ma kinywalogi ki i kam kono lutino ma gidonyo kwedgi i kam ma pud gitye i kor-ni pe gingeyo kit ma onongo acwali kwo kwede dok bene pe gunongo opportunity me pwony ma wan onongo nene ki i wang oo-ni ki kit ma kijulowa kwede ki i family acel acel gin pe onongo pingo bedo i kam eni dong pe family onyweno mo ata dok bene in itye in dano madit itye miti ki ot mo matitidi mo ma nyo itoro iye wun ki lutini weng kono ka dong itamo ni lutino madodongo-ni dong iwekogi ni wek dong gucit guyeny gang bot bot neighbors ci en aye kit ma bulu ma neno gitye kunu guballe-o. Bulu pe gingeyo ni ni anyogi ki muranga a ki i ngom jo mudongo i kam-mi. Gin neno mere anyogi ki muranga ma bino ki bot ki mutoka pa World Food Program. Ci oweko ni tic ki wi bulu-ni eno-ni tye matek. Dok bene kombeddi ni en ki can ma dong tye ni ki cene ma gibedo ka dangli i wanggi gin aye kombeddi ni dong lucat ngom ma pire tek. Ngom ma gicato ni pingo pe gimito pur gibino giwilo kwede ki pikipiki bajaj. Ma pikipiki ni bene inge cabit acel aryo nongo gupoto kwede guturo pikipiki bene oballe ki mukene lupur pikipiki kombeddi tye ka celogi in iwilo pikipiki kiceli kineki kikwanyo pikipiki nongo ngom dong ocito pikipiki bene ocito kwoni bene tye ka marac. Ento pi lok man me mato jai-ni an gire ita tuko bedo on the ground dok bene pe angeyo pi tyen lok ango ka gin mo keken tye ka timme kwa i caro kwa kwene wang ma ngat moni owacca kigona cim kono ngat moni bino aa in iwinyo gin eni jami ma kiman pe tye ka timme so an acako winyo ngur ngur ni lok me mato jai pa bulu ni pe tye i te mito pa bulu tye dano mo madit adada ma tye ka miyo jai ki bulu me pakogi akakara Ci ma pud atye ka nginye ki lokke, i cabit moni Honorable Amos Okot, MP me Agago North, oloko i radio an apeke bene i nino enoni, ci awinyo ogudo lokke enoni ma otuko iwaco ne ni kombeddi kitye ka miyo kitye ka miyo jai ki bulu wek gubappe o wek dong kit gin mo ma gin romo timone i kare me anyim dong obed peke. Cabit okato-ni an anongo Amos agwaka agwaka wek Amos igonyo lok ma tye ka yelo wiya do. Ci owaco lok ango ci atito awaco lok ma iloko i kom jai-ni pingo an awinyo atye ka timo my investigation me niang ka lok ada ci dong iwaco tere ni in bene dong iniang kita in ma i member me parliament aye iwaco tere ni dong iniang matut adada and now suspicion tye eno ni eni jai ni eni pe jai me nongo ni lutino tye ka matone pingo ngate mo obwologi kitye ka miyo amiya deliberately that is another war i kom bulu dok bulu bed pe. Pingo ni ka calo lweny i kom buluwa pattern-ne bene tye. I kare macon ca-ni in the 90s kadi bed ni gome gi okato ni gicoyo ata tero boys, kikato ni gicoyo home guards, kicako cako ni gicoyo kwa LDUs me lweny i kare pa kony ma kicoyo. Dano otamo ni en aye nyo yo me konye kengi. Dano ocoyo watye ki rekod ma bene onongo kibedo ka lok iye buluwa alip 21 ma kicoyogi nyo me konyo paco. Gurweny ma wa ceng tye ngat alwongo nyinggi pe. Pingo ni nyinggi pe tye i regular army? They are unknown. Ento pe tye kit yo mo ma bene wan waromo lok iye. Kare ca Reagan onongo dange iye loko presenting paper waco bene pi lok eno. Ci aneno ni that was in question eno. Man eni kombeddi dong obakogi abaka ma tye. So eni pe wanen calo gin mo ma ni bulu dong tye ka balle abala tye ka miyo amiya. Jo mukene bene tye ka camo jai i yo ma pe guyubbe iye. Pingo kombeddi aniang ni kombeddi kitedo mogo wa ki mugati. So in iwilo mugati ni dong itye ka camo jai ma kicato bot lutino kwan. Pingo lupwony ocako neno papat pa lutino kwan gibino i ot kwan ma nongo dong wang gucel wang guceko kara nongo dong gucamo jai-o mogo ki i mugati. So meno dok is another myero onge ni faces me woo me i komwa ni papat tye ba. So that is gin ma an aniang ma aromo gamo ni pingo ma dong awinyo Amos owaco dok bene onongo dong awinyo tyen tyen ma kibedo ka tita ci oweko dong atye ka moko ki i tamma ni nen calo lok ada kadi pud an abe medde ka timo my own investigation ento nying ma kiwaco ni nying dano mo madit ma konye pe ma tye ka timo tim meno i kom lutinowa. Meno aye lok ma aromo gamo pi bulu. Ento mukene gire kombeddi ni aneno i kare me korona ni en gin jo ma lungwec pikipiki ni dong lok me pikipiki pe gudok i caro ci gunongo ni pur kare kelo gin mo ma mukene dong okwero dwogo dong kome gudongo dong i caro gitye ka pur bene maber. So eno ni dong they learn through the hard way ni yo mukene dong pe yo me nongo cente pe gudok i caro the only way myero gupur ci gupuro bene matek adada i kare me korona ni bene mwaka ni eno ni nongo jami ocek ci gunongo jami gucato ci guneno ni aa ka itiyo atiya kara dok romo bedo much better than en lok me bajar ma in iwilo ci ibino kany inongo iye peko. Ci eno ni bene ducu nongo opportunity ma myero wa exploiting wek dong en gin jo ca ma dong gutimo gin mo pingo jo mukene tye ma dong gidoko calo role model gupuro jami mogo ma they have established themselves ma giromo nyutone ni oneno ngat eni tic ca tye ki mar. Ki gum maber bene i radio ka wan oloko calo Tony ki Tara-gi obedo ka tito kita en kite bedo kwede i kare me bulu kite bedo kwede ma en bene bedo lago karata mo ata ma bene pe paro me timo gin mo then he learn from somewhere ngat mo ma oneno ma ocito opuro dog kulu ci onongo cene madit en bene dong tuko cito etemo eno oweko loko wa kwone. So jami ma ki meno ka obedo ka timme calo jami mogo ma waneno dong watye ki hope ni at least gin mo obitimme. Ento ka ni lok aloka ni eni ah, dano mapol they learn through the hard way. Ento pud watye ki gen ni waromo laro lutino matino ma nyo pud peya ki infecting gin ki jai. Pingo ni ki mato jai bene dong tye ka terogi i tim atata ma obedo ni Kare ma cakke nongo HIV AIDS nongo was unheard in Acholi. Ento i nge wan dong wadoko dong dano ma leading i prevalence me HIV AIDS. Pingo rumors was it ni mony ma kikwongo kelogi wi ati were all HIV positive. En aye oweko ni mon ma i caro polle weng they were raped. Girls were defiled. Co ki homosexual assaulting gin ki intention nen calo ni me poko two-ni ci bene ada ingeye the rate of HIV AIDS otuge medde lamal ma kombeddi ni wa ceng tin jo ma neno omako ki con dong gutumo ka in ibino i lobo Acholi kombeddi cabit acel keken bene ngiyo tam bene kwongi nino weng nongo dano macon guto pe dong ingeyo lyel pa nga ma myero icit iye man aye condition ma watye iye en HIV AIDS, en hepatitis B, en two luc, en two cukari, en kombeddi kwa kanca. Weko kicamo acama en cam ma kipoko i kam kwa ngo mutimme kwaro kwiya ento dano ma gangwa kany pe gitye en. So jamine tye mapol enoni aye gin ma romo gamo pi lok abulu pud giromo yubbe gin ma romo yubbene ento mukene dong kibalogio. Pe wangeyo. En kombeddi ni nongo dok pudi kikati ki tam atata ni dok pud dok gudok ki cogi kwa me timo ngo. Laceng man kimito ni pi kit ma kore Mojong tye ka yelo dano tung i Agago ki South Sudanese tye ka yelo dano tung i Lamwong myero myero kimi kico bulu kwa kimiyo muduku i cing bulu akwero ceng ca i radio mega. An awaco ni it is not our responsibility me protecting ourselves responsibility me providing security ki dano wa ki properties pa dano aye tye i cing state. Wun wucito wucone ki meno diko man dok wurweny pingo ni an wiya pe po i kom the 21,000 youth wa murweny ma kombeddi lok oling ma ngat mo be pe loko. Ento an angeyo. Pingo ki bedo na i Akoti, the other part of Akoti is research. I was a researcher, en omiyo ni atye ki lok mapol i wiya. Pingo angeyo ngo kikome mutimme kany. Angeyo ngo wa ki documents, ki documenting wa oral testimonies pa dano ci angeyo. So an pe acwako lok eno ni akwero wai ni pe oye ni meno dok ocak tamo ni kimini wu guduku kwa kece wuco dok dano me cito wi wun aye pe wucako protecting yourself. Wek dong wanen ka state pe romo protecting dano ci wacako dong waco lok atir i wigi. Pingo that is their responsibility. An dong atye ka neno ni moni ma dong kwo ni pe dok gitye neko i yo mabor kite eno-ni. Dok bene diki man birwenyo pingo lweny ma tye i neighboring country, countries pud peya ogik mukene kitye ka cito iye ca pe ingeyo ka ma bulu kitero iye. Dok bene kor mujonge an ki tung bota wai ni en onen calo it is an organized group. Pingo ni kombeddi kor mujonge pe tye ka cito Lango, pe tye ka cito Facebook, tye ka concentrating i Acholi ma aneno ni is why it is a strategy wek Acholi dok obin ki keto gudony i camp wek en ngom gudong calo ma mwa-ni kit ma an awaco. So eno ni gin awaco ci can ma an gira en kit ma ni ngat moni owaco ni anongo ni ka gin ma dong an angeyo ka aling an aye dong abiketo ka I be living in after life ci Lubanga penya ko nyo ma en kelo i wanga ni mito ni wek awac ko ci an dong ka aling ci dong mega bibedo marac pi man an dong pe aparo an awaco en dong atamo ni ka ato ki ada is much better than to in action. Angeyo lok matin tye is a very sensitive topic ma angeyo ni obi gido kom jo mukene jo mukene obi winyo ci olto obi lokke bene. Kit ma nongo atye ka wot kwede piny kenyo ni wakelo ngec ma mitte bot jo ma mito winyone wek olto dano obed ki ngec ngo ma tye ka timme i paco. Wan ma watye woko kany-ni ca mukene wawinyo lok ci wawaco ni aa jo ma gang dong gire lok ma gang dwong nyo gin ma kite tye ka timme paco gin mo watimo mapat pe ma botwa kany giwaco ni aa gin atye ocwal cene kec tye ocwal cene wilo cam but there's no change gin alokaloka ma bino i kom ngo ma nongo watamo ni myero otimme pe tye ka kelo telle bene i kin wan ma tye woko ki jo ma tye gang gimito tic gimito legone alega but tye-ni watye ka winyo kom lok ma tye weng kore kore ene ominwa tye ka penyo lapeny moni en mego pe angeyo ka itye ka neno ki tung boti kenyo mene ni lok me Acholi commission tammi tye iye ningo kono? Kit ma en nongo obedo emphasizing. Wan ki tung kany bene wabedo ka cabbe en ki lok me Acholi Commission eno-ni. Pingo wan watye en ki group man me Wang O Limited. An bene atye i member ne. Ci ki i Wang O wan watye ka bakke ka neno jami mapol adada. Ma bene watye ka cabbe me neno ne ni ka dong tela aye tye pekowa ci ngo ma myero kitim? Omiyo kare mukene wacabbe ni ka dong rwodiwa tye compromise, meno nongo kigeno gin aye. Ci ka dong gitye compromise, dong ginong ludito mogo ma pe doggi ki lar ma gicung pi kaka wek dong obed i komiti mo ma at least ka peko ma pa Acholi tye gin dong cung iye, ginongo lok ki bot dano ci gikato ci giloko pire i yo matek ma nongo romo konyo dano. Lok me commission eno bene ducu dong okato iye. Pingo watamo ni myero kinong dul mo ma romo documenting en jami weng kit ma tye ka timme kwede? An angeyo ni jo mukene bene dong documenting wa botwu kunu bene tye mapol but we need to systematically pull them together i yo mo ma nongo bedo logical ma ka ki presenting ki dano ci giniang pingo kombeddi tye disjointed ento documentation dong dwong ata. Botwu kunu bene tye, ma gang kany bene tye, MY organizations mogo mubedo ka tic kany bene tye. But we need to pull them together. Ento kita kitye ka waco ni wamito a group of people mo ma giromo cung me neno kit me lok pi Acholi, dano ma pe lwor. Pingo ni ka dong wan weng wawaco wabed lwor ci dong watumo. Pingo ka wawinyo gin mo calo keto mogo ma kombeddi atye ka waco ni lutinowa gitye ka lanyo ni myero wacit waniang to the conclusion. Ka waniang ci wawako iye dogwa bene, walwoto iye dwanwa. Pingo an mere atye ki belief ni jami kitimo nongo kingeyo ni pe ingeyo. Ento ka gingeyo ni ingeyo ci gidoko lwor pingo gingeyo ni ingeyo. So en aye is gin eno dong waloko pire and that is something ma wun bene myero wunyam, wan bene myero wanyam ento myero wakel wiwa kacel kit me nyamone wek wanen ka kiromo ketone i tic. Pingo en aye gin acel ma waneno ni myero obikonywa i kare me anyim ki kombeddi ma watye marac. Aneno ominwa Professor Kennedy Amalo tye mere lok me julo lutela kono pien ka koko madwong tye i kom lutela kodi en ni julo lutela eno wadokke tung kwene kit ma ominwa ocoyo lok me julo lutela. Julo lutela enoni gin ma mitte ma myero bene kitim pingo ni me acel leadership is not about ni myero icit kong ibed i parliament kong ibed MC5 kong ibed councillor en aye gilwongi ni leader. Ngat mo keken dano ma cwinye atir romo bedo i leader. Dok bene nongo ka dano ma kimeno tye ci nongo myero kinen kit me julogi. Wan watemo ba, watemo julo lutino kadi jo mukene ma pe obedo kiyerogi gitye i parliament bene watemo julogi. Ento inongo ni dano cwinygi tye papat. Mogo nongo in ikelo maber ma itamo dong ni meno nyo obibedo dano matir ci miti me jami ma piny inongo ni bene ki compromising. That is our greatest problem. Ento nongo watemo, watemo adada, watemo. Calo Mao gini eni, Mao ngeyo maber adada bene en never testify. Wacung i kome dok wajulo dok watamo ni en odong kwotwa bene. Dano mapol watye ka julone, watye ka nenone ci inongo ni mapolle ngako oko ka guo i certain level gingako kwer lworo kwer ngo pe wangeyo ento bene pe wabigiko pe wabigiko timo gin enoni. Ke ma pud peya akelo ominwa Dr. Caesar lapeny acel ma tye ka en ma a ki bot Robin Atima atye ka waco ni environmental minister tye latin paco pingo pe tye ka lok nyo konyo kor Gilbert Olanya ange ni man dok i lok me tongo makar eno itama An megi awinyo itamo ni megi tye gin mutime lawor maka ni pingo lok me makar ni otime kabedo aryo mapapat lawor ni Ki i amuru ka ca, lori 15 madongo ma otingo makar tye ka kato ki i dye amuru township ma police gitye i korgi ma dano obedo ka neno calo iwaci police tye ka gene ka lwokogi ci gin mutimme aye dano odoko rowdy gutugi cako kwanyo lakido gucelo en police gucelo en wa jo makar-ni gutimo ngo ci naka aneno atye ka winyo ma kiwaco i redio ni jo mukene en jo ma obedo violent ki meno ni bene kimakogi pe angeyo ka kwer ma gibiterogi iye wek pud gitye kwene pe dong aniang ento meno gin mutimme ci amito winyo ni amito niang ni en lawor ni ngat moni myero owaco ni onongo en Beatrice Anywar wan labol Beatrice Anywar bene nyo tye tung kany pingo en aye ocoyo ocoyo acoya ni pe tye kit rukca mo ma kimiyo ki ngate mo me wango makar kono tongo yen ma a ki i Acholi kany me cito kwede. En aye oweko ni kita en ocoyo ni jo ca youth i caa-ni bene dong kombeddi gukeco pe gimito ni gitim. Olanya Gilbert oromo dok ki lori mo i custom kono botwa kakany. En bene dong otugi mobilizing dano ma dano mere opye i wi lori ci guyako makar enoni weng. En ma onongo Olanya tye iye-ni. Ci Olanya pe kimako kikelo i police. Ci lawor ni kigonyo bene cut on bail awinyo ni honorable Okot Okot en Amos gin ki Simon Simon woko rac gucung i kome security ne ci kigamo kikwanyo on board but en pe otimo gin tye ma honorable Anywar ocoyo ni but in dong itye ki neno dok kit tim mapat ki ite dero kaka eni Police dok pe neno tye ka neno gin eno calo gin ma pire tek. And yet in the first place myero gin aye gu implementing that directive me ensuring ni dong ngate mo pe otongo yen i Acholi. But pud doki dano ma tye ka gengo ne gitye ka mako ne. Ci dong icur cako tamo ne ni meno yubbe dong tye ka kwe. Pingo lok me makar ni ba jo en ma gibino mere kinongo gi i bunga ni kiorogi aora ento cogi dano madongo aye tye behind it. Ma ka kimako calo kit ma lawor kimako ni gimiyo directives kare ca wa ki RDC, RDC wang ogonyo lori cen. En na tinni bene tye ka winyo ni makar mogo dong wiye oo iye men pa oo kwene pingo makar ni jeni tye for export ma cito mere odoko dong ngo blackboard so anywar tye ka timo ticce kita kita coyo wa directive otimo ngo ento ngat tye ka keto gine ni i jo ma the, the state state agencies macalo police ki anga pe tye ka keto lok eno dok gineno ni jo eni ma gidoko violent calo lawur-ni en aye giwaco ni gutimo dok mac en aye gimako gi an dong niang ngo ongayo wiya pe atye ka niang ngo kikome tye ka timme but en jo caa-ni bene awinyo ni kimako bulu aboro kakany bene lawur-ni kimako lanyo ci kigonyo agonya ci dong wakuro kong kit pido ango ma gibicwalo i komgi Ya awinyo odong ato be awinyo awinyo police spokesman ka tye ka warning odongo ni myero pe otim ticce eno ni eno ni kwa pe ticce kwa ngo aye pe atye ka niang lok. Angeyo in ma itye woko kenyo ka lapeny mukene tye nene icoyo bene pien mego tin tye oluto wek ogame wa kit angec ma mege tye kwede. Atye ka yubo calo manok kany wek abinyuto bene ngo ma tye ka timme lori aye ma kijukogi ni aneno ki forwarding obino bota kany. Dr. Caesar, wek bene akel in ka imi tam ma mege nyo pwony ma mege ma tye ka lagam mukene tye nyo lapeny tye bot mego wek nongo gin wacit anyim ki yub ma tye. Mego tutwal adwoko pwoc boti matek wek wacit okelo Caesar kong obino miyi lapeny ma mege ka tye. Dr. Caesar. Apwoyo tutwal Jimmy ki apwoyo winyo lok pa mego. Kita dano mukene mito lok an kong atye ki dwan manonok. Me acel apwoyo dwan ma in ikelo ni pire tek mada ni myero kiyub wic. Tam me lok wic myero obed tye myero giti iye matek. Ento ka aneno akelo history me gine me Bible ma tye lok pa Luyuda ma gia ki i Egypt me cito to the promised land nongo myero oter cabit acel keken nyo about 8 days. Ento gutero mwaka pyerangwen. Munyuto ni mwaka pyerangwen en aye took the time me changing their mindset from bedo opii to bedo ngo the chosen people. So itero kare ci dong agamo dwoni ni myero kitic i kom wic ento tic eno ni myero obed a lifelong thing ma obitero kare mapol mada dok awinyo ki yomcwiny kit ma in iwaco ni lutino mogo lutino matino mogo ma gucito paco guneno ni a kare paco ber dok gumako pur mono obedo pwony ki loko tam ma nongo gitimo ci dong lok me loko tam pire tek ento mito bitero kare ma bene pire tek lutino ma pud kinywalogi anywala ni mito kipwonygi matir leb pe myero obed akato i komgi ci dong an awinyo leb ma po pe cwinya obedo yom iye ma kilwongo lutino ni jeriken ma labade ma eno-ni pe ber mono kadi wa i jiri bene tye lok ma profeta Isaiah waco ni pe in itwero penyo min latin ni in dok ikelo ngo gang kany Ka in ikelo gin kuman meno dok Lubanga ebino myero omi judgment ci dong oweko lok man ni a jerican ma labade ni myero pe giti kwede. Waloko lok eni ni ma lawot professor Kennedy bene omiye macalo lanen ni ka nene Obama pe nongo minne ogwoki odane ogwoki onongo kono nene Obama obedo president ci dong latin kigwoko agwoka ento ka dong kingalo angala ni o jerican ma labade ci koni bedo gin anyera ci dong gin eno tam eno ni pe myero kimedde kwede ci nongo kong an amito winyo tammi i kom kita lok me jerican ma labade ni ocakke kwede. Mego wadwoko bot en calo lapeny pien ni dok i lok kom recording ma ceng ca wuloko wun ki Ben kwede. Jerican labade ni an bene Acito kare moni pa wel ci dong abedo ka lok ki mon pingo rwot pa wel onongo owacca ni acit wek anyam tam pi mon ci wabedo ka loko lok mapol ci gin okelo eno macalo peko madit ma gitye ka nenone ni lutino anyiragi ma gulanye i lum ma gudwogo ki lutino ki mukene ma gibedo ka lanyo i kam lutino matino ma dok gunywalo lutino bene gin macalo mege gineno ni meno pe giromo bayo lutino eni gimito gwokogi dok kikelo ento lok man ma gin mege gitye ka mito timo-ni tye ka keto wa otgi pingo coggi aye dok degi wegi lutino anyira aye gidegero aye ginen calo gucako ni jereken labade an pe angeyo tyen lokke but awinyo en ki botgi ma gitye ka wacone ni gin gire pigi pi lutino eni gin pe giromo bayo lutino pingo meno lutino pa anyiragi dok bene anyira dong gunongo pe i mitigi gunongo i kit gin mo ma gin onongo pe giromo lokone ci dong peko ka tye myero pe giter lain enoni ento kite kel ki kideg ni gin pe gugwoke mege gire gitye ka gwokone ba mukene kelo bene lweny i ot ento gin pud peya peya awinyo gin mego madongo ma ni guryemo lutino eno ka tye botgi gigwoko ento gin ma nino ducu wan watye ka educating lutino anyira aye ni enoni pe dong odok wang ticgi ni myero ginywal gituk onyo lutino bot nyigigi ca pingo doko peko gin dong myero gunge ni meno ka mistake otimme kicel mogo ma in dong iyenyo ki kumi ni nong kit me gwokone nong kit me contributing me gwokone ento pe inywal itero bot meni dok icit dok inongo mukene itero wongi bene pe kingeyo enoni nongo dong pe konyo man aye education ma wan watye ka timone ki lutino anyira ma gubedo ki peko ni enoni pingo gipol adada ba gipol ma almost in every home idayo kono wacci ma dong guteggo calo an ni ma gitye ka gwoko en ni lutino en ento mon owaco ni coggi kikome ni pe mito en ci ogwok tye ki bot mege ento co aye degi. Angeyo eni ni kit iwaco kwede ni pien tin i ada watye penyo en ma lube i ngec ma mege of course igamo ma rwatte bene nongo kite in ingeyo kwede. So in ma itye woko kenyo ka ce iwinyo lwongo man i jerican labade kono timo ngagi tam kong ka in kilwongi kumeno bedo nining pien ga kodi eni ka odonyo i wi lutino matino cito ci kono luto kelo anywena nywena kelo loko tam pa lutino now mego madit tye kany bene mego Rose tye kany ma angeyo en bene kon nongo ca gwok tye ki gin ameda nyo tye ki lapeny mo bot in manok wek nongo bene ominiwa gin ma dok i lok me makar ma owinyo Onongo abedo ki byek ni lori kodi man onongo ogik i kare man me World Food Program no ma nongo gin but ka aneno madongo kuman dong bene mina lworo bene wa background me neno dok aroo pa dong tye ka bino so eni man dok i lok me tongo makar in ma itye gang kenyo tam megi wa iningo? Makar myero inge ni wa yene kiputo wa ki tere ba. Makar-ni pe kitongo atonga, kiputo wa ki tere. Kwiya nongo dong en long term plan ne ka dong kiputo ci dong doko potogi pingo nongo cim mogo ki tung pa bor ne en ka ma kiputo iye makar-ni kicako pito iye anyogi ma onongo bene pud gene kot peya ocwe. Kot dong ocwe onongo kodi anyogi pa joni dong ingom en gin jo muputo yen-ni. Pingo kite ma anongo awaco gutero yo mabor indirectly me mayo ngom eno. Ma mukene gupimo ko dong gunongo iye land title labongo ngec pa lwaki. Jo mukene giketo en gunia makar i twok ngom ka ma gubedo aputo iye yen-ni. So tye purely aroo pingo gin mo ma kiweko pe ki yen ma pud titidi pe kiputo. Pe kitongo atonga ni wek olotte kur. Kiputo wa kitero wa kitero wa kitero. Kit ma aneno ngat moni owaco wa yaa be kiputo wa kitero kitero. Angeyo ni eni ni tutwal pe watye ka piya ento watimo ngo ma wangeyo ni oloto biromo giko tim eni pien gamente cako ki in ngat acel acel then kwene ka ma kicoyo iye dong ma kono kono constitution nga gini dong bino poto apota i komwa lacen wek wakel mego madit ka eni ka tye ki lapeny bene obino peny mego nyo owac tam ma mege mami Pwony pa mego Rosalba tyen tye ka yabo itwa matek ateka o weko wangeyo ngo ma tye ka timme gang on the ground weko bene oluto ka kon wagamo nongo wagamo ma lubbe. Ki tung bot in lapeny tye onyo ka mo ka ma imito medone bot mego tye? Myero apwo en tutwal gin ma en okelo botwa. Dong gin ma in ikelo botwa ma wan wawinyo tin. ki ma owinyo kare mukato angec. Lok ma pigi tego adada, lok mabeco. Dok awaco ni wan tar pa luo watye ki gum me nongo dano calo in-ni. Pien lok eni lok ma dano onongo pe ngeyo. Dong gin ma in itye ka lokone tye ka yabo itwa. Kadi an macalo megigi-ni bene onongo pe aniang jami mapol, atye i kingi kany. Ento lokki ni in kombeddi itye i kinwa kany calo kwot. Acholi ka dong okeco okwanyo kwot, kwot aye dong lwenyo. Gin agudo pe, gin agudo kom won kwot pe. En dong wun joni en ma iwaco ni wucito kedgi i kacokke-ni, wun aye dong kwot, kwot pa Acholi. Ma joni eni ma in ikwano nyinggi ni weng jo matego, jo mutiyo tic matek bene kacel ki gin. Lawur maca wacci ni pwony, kwan ma ikwano ki pwony ma ipwonyo maditte ma dong okonyo kori en aye ryeko me anywalli ki gen ki mar ma in itye kwede i kom kakani Jalba. Wapwoyi tutwal medde ki tic enoni medde ki cuko cwiny lupaco lukaka ki tamma ma onongo tye ma amito wacone ni bulu en ma kombeddi dong gitye ka balle-o ni Ka nene in wun ma wutye ma dok wangeyo ni kombeddi wutye ka telo Acholi maber-ni, wuromo yubo program mo i dwe acel gwok kicel ma nongo coko kacokke madit pi bulu ma i Gulu district ka dok oa ocito i Kitgum district. Ka nene gin mo tye ma konyo korwu wek gin obin guwiny pwony Pwony ki joni ca ma kombeddi gukato woko gunongo ni bedo i tan ki mat ki ngagi pe ber. Bedo maber ki kony maber tye i ngom. Wek gin joni ca-ni gubin gulok ki luwotgi ki anyira mukene ma guneno ma guneno ni gin ma gin gitimo pe ber kombeddi gitye maber ni gubin bene gulok ki anyira luwotgi ka neno program eni tye. Legana ma kicoko kadi i dye bar ni watye tin ki program kuman pa bulu kadi wa ludongo kadi wa an calo an megigi ni bene kacokke eni wa pe koyo wun weng obin wuwiny pwony ki kany mukene jo mutegi bene dong nongo pe tye ki ker me timo jami ma kitye ka timone ni nyo pe ngeyo ngo ma tye ka time i Acholi ki gin en ma in iloko ni lok me kominiti, kominiti gigure kacel ci giwaco ni ngom eni ngom pa kominiti eni tye ka time wa i dye kalla ci wayang i Acholi kominiti tye ki ngomgi ngom peke pa kominiti ngom pa kaka nino mo loya ki kome madit kany owacca ni meno en imito ilok keda Ci apenyo peny acel awaci an ao i Uganda, in ma in loyo ni cit ci cung ka ngom pa community tye lok botgi gang kunu ni community tye ki ngomgi. Ni a lok ni dok kakare ba. Jo mukene otegi ento gipe ki wic. Ci alego lega ni ka neno twere jal ba obed ki meeting kacokke pi bulu ki pi jo mukene. I dwe acel kicel nyo kadi i dwe aryo kicel wek okel wi dano orib dano. Dano ngene dano neno anena ki nino mogo giwaco Acholi waco anena loyo anywala. Neno gin na pe ci coping bene kite iwaco pa lutino awobe cani. Ci enoni bene an atamo ni konyo. Dong wan pe wabiweko pud in, in myero pud ibin imedde ki titowa ngo ma tye ka timme. Gin ma wun wutye ka lokone-ni beco tutwal. Ki gin ma professor ki Caesar guloko, atamo gin enoni myero kibed piny ada kico. Keto bedo i te buk. Jami mukene pe ocakke i kare tin, ocakke wa con. Ci lokke beco tutwal, lokke dwong, ca bene dong ocito. An apwoyo adada, apwoyo in me winyo dwoni tin tutwal. Apwoyo ba. An apwoyo bene lamera. Lokke ma iwaco nino ducu no wang o onongo tamo. Tamo ni ka calo pi lok me telo nongo wamito nongo wacit bot wodi, wacit warwatte ki rwodi Kitgum, wabino warwatte ki rwodi kany eni, wanyam tam botgi wek wange. ka kwe ma peko tye iye mumiyo kingi pokkeo oweko kombeddi wadoko lame. Ci peko ma dong odiyowa aye kit me yo me cito iye cente peke. Wabedo ka temo me rayo cente ento wayelle odok ka kwer. Meno dong watye ka tamo en dok man me wek wanen kit me neno kit ma dong Uh, diben ka iyo microphone amego eno owate araka cala. Mm. Ana pud mego pud tye microphone mege tye yubo ne uh, angeno be gino be gamo lagam mene weng kare kare. Dong Ma tye kome maber. kene. Watye ka winyo ne maber dong. Eh, tye ka winyo, tye ka winyo, meda, meda, Piny meda. me pwonyo bulu bene onongo wayubo nongo ni myero onongo wanen kit me bedo ka gurogi. Waromo gurogi i district ki district wek wabed ka lok kedgi me nyuto ngo ki kome pingo gin aye anyimwa. Waneno ni ka waweko bulu ata ci nongo dong anyim peke. Ci en ducu en lok me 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 kit me timone aye dong tye ka ngayowa pingo wape ki the means. Watye ki idea mabeco mere ento wape ki the means. Ki kom bedo ni i nge ruling pa kot-ti, waneno ni meno myero wacit ka medo ngec i ka sensitizing dano dong about ngol-li eni kit ma tye kwede wek ojuk cato ngom dok neno jami yo me miyo miyo ma in pe iweko in ngat aye cone agreement in bene pe ingeyo kwan ci iketo iye cing ata ci nongo myero wacit ka pwonyo wigi pi kit ma dong jo mukene orwenyo kwede ngom tung kany wek onongo ka twero walar ngom ma tye ki i i East Acholi ka can. Ka dok wabino en ka pwonyo dano tung kany ci man ducu resources aye tye ka ngayowa. Ci dong gin mukene ma dong tye aye ka wun onongo romo linking wan to people ma romo konyowa wang oo tye atera dok bene onongo oyubbe adada pingo en gin mumiyo wan waketo ni wang oo ni wang oo ni waketo en me dwoko pwony kit ma meno ki pwonyo ni kombeddi wang oo peke ento pud waromo dok kit yo ma kite eno-ni me julo dano me nenone ni pe wapwonyo wa values ma tye ka rweny ki dong neno mukene maracone eni kit me jukone pingo kombeddi ni ka pe watimo ci wi lobo mayowa pingo kombeddi lok me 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 mogo ma ineno kombeddi kikati kwede wa i parliament lok man ma dong kombeddi kitye ka yelle pi bedo pa mon ki mon co ki co kombeddi lutino wa wan watye ka cwalogi i cukul ento kitye ka pwonyogi kunu labongo ngecwa Ento ducu onongo wamito ni mapat ki cik ka okato myero dok wan odok cen ka lok ki lutino pingo gin eno tye foreign ma wan pe wamito kany. Ci dong gin myero ka onongo romo linking wan we will really appreciate. Man ene lagam pa mego wapwoyo matek. Lapeny mukene bene tye ka eni ni angeyo panelist wabinongo cawa me penyo lapeny ka pud itye kwede. Joyce tye ka miyo lapeny acel bot in kany mego ni lapenya tye ni is this is the charcoal cut or uprooted from our from the land that is sold by our people tye penyo ka gini dano ma mego tye cato makar egini kece dano ma woko ma gitye bino ka cato makar egini gikwinyo wa lwet yat wa Mo ma tye ka kato cato makar peke eni man gin tim ma gia wa ki woko kit wuneno loyo tye ka cito loyo tye ka kemo wiye cito Kampala mukene o wa i Mombasa mukene dong gicwalo dong cito wa i foreign lands eni eni man eni man tim pa jo ma mito mere lonyo yako lonyo pingo kit ma an alwo awinyo ni charcoal odoko black gold So gin aye ma gitye ka timone ni eno gibino, onongo gucako ni meno gibino bot dano ci gipango ngom pa dano-ni ni wek wawang ma watong yen ma i ngomi ni wawang makar. Kong gucako ki meno, ci kombeddi dong gudonyo wa i area mogo me bunga wa ka ma gitye ka ryemo iye dano wa i apar ka ca i joka ca. Kitye ka ngolo yen kunu, kitye ka tongone en wa i bunga ma kite eno-ni. So eni pe ngat wan pe watye ka cato makar, makar ni eni weng tye cito anyim anyim and kite wa winyo tye dano ma tye well connected with government aye wegi ne ento kadi ki jo ma gitye ka tongo ne ma gi wango ki kany i lutic gi. Ber tutwal, ber tutwal mami. Well, Lady Grace, wek o bot in ka ce lapeny tye nyo ka mukene tye mito medo bot mego. Cawa tye ma cito gire ko wa ngwec dong wi wiye kobedi. Wacito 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 nyim. Apwoyo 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 omego apwoyo bino i program wa matin lok ma iwaco lok mapol lokke bene lok ma ka wawac lok ma pe waromo bene gamone weng tin but wapwoyo lok man mere awaco ni man eni myero wacaku wunu neno kit ma waromo tic wunu kwede pien eni pe lok ma bitime tin keken but an mere gin ma tye atye ki pwoc madit ni in i dano ma itye ki ngec matut but gin ma tye ni myero wacak wunu bedo kacel me niang jami ma tye gang ka wek wati iye mot mot pien eni pe jami ma waromo timone nino acel but pwoc pien recording ma kicwalo-ni wawinyo wapwonye jami mapol ma nongo wan pe wangeyo. So an mere ki bota amiyo mere pwoc keken ki wek wanen kit ango ma in iromo waco wek coyone nyo waromo wunu timone kacel ka ma twere ngo ma kicako kwede ngo ma kibitimo i ladyer pien eni jami matut program matut ma pe romo time nino acel but pwoc keken me wek ni in itye dano ma nongo itye gang kwica ma itye ki ngec en aye pwoc ma an amiyo boti apwoyo. Ma meg Lady Grace dwoko pwoc keken. Ange laminwa Joyce wek abin boti in ka lurem ma iyube ki kongeno wek ibin imi ma megi bene. Wek anen kong mono adiyo dwan Joyce gutiko ento ayabo dong ayabo dogi. Akara apwoyo atamo tye i winya bene. Pwoca dok bot mego kacel ki wan panels weng ma watye kany ki jo ma tye ka nenowa ki woko bene gitye ka contributing me coyo lok mabeco ma nongo lube ki lok ma gin guwinyo bot mego. Wapwoyo wun ducu. Lok eni tye lok madit mere kit wawinyo lamera Lady Grace owaco ni gin ma pe waromo cobone lawang acel. Dong pwony tye kany madit tutwal ma mego okelewa. Wan wapwoyo mego tutwal me bino me lok kwedwa pien jami calo enoni ma komedi wan watye ka kato ki iye ni lutino matino pe gingeyo peko ma wan watye ka cito iye ineno onyo peko ma wan watye iye. Mego oloko lok maber mada ni wan macalo dano ma watye macalo leb komedi ni tye gurup dong opoke i kinwa. Tye lutino ma pe guneno kare macon ma wan wabedo iye, ki lutino ma obedo i peko me mwonyo kam, ki dong kombeddi bene gin ma gilwongo ni lalu-ni bene tye. Rwot ineka tye pol tutwal i kin piny, i kin ludito, i kin lutela, kadi wa i kin ludito ma megwa ma i kin gang. Ineno? Ci pol kare ka ineno jami calo eni tye ka timme, neko ot oko, neko kaka oko. Ci jami ma wun wutye ka timone mego ber twatwal. Dong gin mukene ma ma nongo gwok walwongo ni jami matino tino ma wan waromo cako timone ma nongo wun wutye ka yele me neno ni jami ma tye ka time i komwa eni waromo loyone nining, waromo cobone nining, nyo waromo diyo peko eni nining. Lute dero kit an aneno mere kwede ni yen dong kicak pito en yen ka ngat jo ma pud gitye ki poto Wucak pito yen, pien adadane ni kec obityeko wa kit ma wun wuneno kwede makar kenyo nenen kit ma gicano kwede. Poto odong nono, twolo bongo gin mo keken, odong oko aroo nono dong bongo gin mo. Ci mwaka aryo, mwaka ma bino i mwaka aryo ki mwaka mukene ma bino anyim, nongo dong ngo ma tye botwa? Nongo odoko desert. Pien ceng dong nongo tye, cam dong pe waromo pur, Yen pe ma omyero okeliwa kot wek dano opur ki pur. Dano dong ocak pur pito yen kombeddi eni pe dok giwac bene awaca. Ka poto kong wun wunongo ni odong wucak pito yen wucako pito yen wek yen ocak dongo i nge mwaka aryo nongo gujute ma dong giromo keliwa kot wek kot omede ki ngo ki gicwe wek wapur camwa ki cingwa. Ki dong lok ma ma mako lok kom pur bene jami calo dyangi ni Ka twere, dano ocak pur wilo dyangi me gwokone i paco pien kare mukene wel tractor tek mada. Dyang ka in itye kwede iromo puro acres abic, iromo puro acres apar, iromo ka inongo ni keni pe itwero wuribe ki omeru mo, wod meri mo nongo tye gang kunu wunen ni wucako ngo, wucako pito jami ma tye. Jo ma gitye i dog tic madongo bene giromo cako business macalo me produce eno wek bene omi tic bot lutedero, jo ma nongo gitye ki ngom ma giromo pur iye. Pe oweko ngom odong twolo ma wang lumerok nongo tye iye ca weng. Ineno? Ngom ma wun wutye kwede ni me pito wun. Ka dong wun pe wuromo pite kenwu, dano dong bino donyo iye tetek. Ineno? Oweko dong gineno ni kany tye twolo. Ki jami mukene mabeco ma wan watye kwede, kare mukene nongo wape ki ngec iye. En aye tye jami matino tino macalo an aromo loko iye calo lamwo botwa kuca. Watye ki got ma gilwongo ni lalak, watye ki got ma gilwongo ni lamwo. Wan jo mukene waniang kome ni lamwo gamente okwanyo, lalak gamente okwanyo pien cementi madit mada tye kunu. Man aye jami mukene ma kome weko wang merok tye i ngom ma megwa pien jami ma gin gimito tic kwede tye ma nongo gitamo ni wan jo mukene dong pe wangeyo. Alego lutela pe guol, wun cultural leaders ma wutye, wuti kacel ki ludito rwodi. Wun rwodi bene pe wubed wurudi. Wuneno? Gang en me giketo ni wun wuti-ni ba, wun aye dong wutye abila ma megwa ya, wutye abila pa kaka pa Acholi. Ka ce wun aye dong gikomwu ni wudoko nyabo me gwoko paco, ci anga gi ma gwoko paco? Dano ma obed gwoko paco pe. Ka wun wuneno komedi lok ma mego otito ka eni, wun wunen dano adi, cing angwen abic keken aye dong kobedi gitye ka kwanogi wek okony Acholi. Acholi yang dano mukwano mada. Dok onongo jo maryek. Ineno? Pe waum wangwa ki cingwa, omyero pe waum wangwa ki cingwa ni pe dong wacito wan cito i okuto ata lworo tye. Gin ma tye ka timme i lobo twa-ni kite ni aneno wuwinyo gicoyo-ni, myero gidokumenting-gi o kacel acel liweng dok bene gicato o wi lobo nge. Pe dong wabedu wunu ki lworo. UN omyero onge peko ma wan watye ka kato ki iye. Jo me ICC omyero onge peko ma ka either mito ni lawyer ginong lawyer ginong lawyer. Guniang pien tic anywar ka pe giledo woko ka maleng media kome ma tye eni social media ma tye ni wek wi lobo weng onen gin ma tye ka timme. Wek wi lobo onen ni ngo mono ma tye ka time i lobo ca ma kare ducu mwonyo okato ki iye, to okato ki iye, two maraco okato ki iye, two luluc pud tye ka time. Jami ego-ni weng tyen lokke tye. Ineno? Ci wan macalo kaka cam ma dong gikelo akela botwa kakare, pingo pe wapuro camwa wan i komwa? Waciko pur. Pe ipar pi tractor. Nwong dyang kadi ki kori keni tem ma nonok itimo i mwaka aryo nongo in itye ki cente mo ma romo wilo iti dyang me, me, me pur. Ineno? Ki eh, dano mo acel oloko kany ma koni gibikwano amito ni awace kong wek wek gunge. En aye eh, omego ma gilwongo ni um, Odoc okay. Owaci tye dano ma paco mukene ma gimito ni nongo gitim project moni ento jo ma paco pe gikonyo korwa. Pien an ka an acako ni apit poto acres apar, an anongo ngat mo ma gilwongo ni Edman ma omyero o running ira business eno ni an aculo acula. Wan omyero bene wamine me konyo kor jo ma megwa. Wek tic bene ononge i kinwa kekenwa. Pe doko watingo wacito watingo dano kono wa ki kwena ka wakelogi wek gubin ka doo, gubin ka pur. Wanong tic kekenwa, wa employing gi i kin gang lutino ma megwa. Wek gin gutim ngo? Gunong bene kit kero mo mucung ki tyengi. Meno en aye gin ma wan waromo konye, pien wan kong wadong kenwa. Ka wun wuneno momot, ngetwa ego-ni weng kome gipiyo dano otir dok lumone kome. Kadi jo ma wan waa ki botgi wayang con ma myero gucung i komwa, kome gipiyogi o giwilogi o bene. Dong ryemo can ki i komwa kekenwa, en omyero wan wajing komwa me konye kekenwa ki gin ma wan watye kwede i cingwa macalo ngom. Ineno? Ci lok ma tye ka timme paco pe giling kede ni gito laling aling ku. Media, social media kome tye, giketo rom wi lobo. Lok me environmental kome tye marac muromo piny weng, global warming. Jo eni weng omyero ginen ni gin gungeyo lok en ma tye ka timme ni. Gicwal cal ego ma dong piny odong aro ni oweng botgi ni gin ma tye ka timme botwa en. Wun wubino larwa. Wek ka dong wi lobo kula aye ocako donyo iye, ci lworo bimako jo mukene. En lutela en ma dong gin wigi tek tutwal ni giromo ngone. Pien aye ineno mo jami eni pe tye ka time i lobo mukene, pe tye ka time i part of Uganda mukene. Pingo botwa kenwa? An adongo, adongo i Mubende, Robin en ginywalo Mubende. Mubende tye gi makar madwong ata. Pingo pe tye ka time kunu? En otye time botwa. Omyero gicak cimo lok wek wi lobo onge peko ma wan watye. Ka wan walingo, Ci ginywaro wa laling aling opii opii kit eno kumeno. An apwoyo twatwal gin ma mego okato kwede, lok ma mego okato. Mego wan alego Lubanga ogwok in ki jo mukene ducu ma wun wuyele kwedgi ni. Lubanga ogwok Acholi pien ngom eni Lubanga ominiwa amiya pe wakwalo akwala. Meno en lok ma an amito waco ni en apwoyo twatwal. Ber twatwal, ber twatwal, ber twatwal. Uh, angeyo lok tye madwong. Mego angeyo gire uh, nanene ki, ki, ki gangi meno kabo kabo angeyo ni kede i gang tic ma meno olo tye but ka ice inen gen wac dogi o bene wange pien lok eni pe romo lokke mit winyo pwonye gima pire tek tutwal botwa. Um, panelist mo odong gore angeyo pud peya oloko olo to waneno watur wiye wiye lakite mo mukene ka pe otum weng walego mego dok nongo me dugu cen nino mukene. So, mego uh, Luramoy bino iwac ma megi kong ma tye ni wek gin aneno kit me dolo doge. Eh. Ti winyo we. Ti winyo, ti winyo. Eh. Ah, an mukwongo mere acwalo mot keken bot dano weng, panelist weng, wa ki mego Rosalva weng, acwalo mot bot Diben, acwalo mot bot dano weng ma tye ka neno program ma tye-ni, Acholi weng ki Luo weng kaka long. Ah, an mega ma polle pe, an dong jami ma mego Rosalva otito ki ma dong jo mukene bene ogamo mere gin mo pe an dong abedo latin moni ma bedo i Bader ticca mere dong pwony pi cawa-ni ci apwonye pe tye kit gin mo manyen ma aromo kelone pien balo nicanga-ni o ka dong akelone akelo tamma ento tamma ni gin ma aromo supporting ki tamma ni peke ma loyo kita ma mego owaco nyo professor owaco nyo doctor owaco. Jami weng ma guwaco jami maber ma winyone mere lit ki gin ma tye ka timme kit aneno kwede manok yub ma kaka mukene nyo kit ma dano tye ka yubone kwede i kom Acholi bedo calo yub me neno ni kaka ni eni kidwokgi piny nyo gipeke ci nenone lit kadi wa loka makar enoni weng kono lok me kamp eno kit ma megone owaco kit ma neno ni kono myero kiyub kamp o to a single resettlement center wek lutino dano pe gudok gang. Enoni weng lok malit ento pud dong pi tini an pe abiloko madwong. Amoro mere mego tutwalle mego Rosalva apwoyo apwoyo lacuc pi kwoni apwoyo pi jami ma ikeli wa tin ma dok ipwonyowa kwede dok alego lacuc ni omedde ki pwonyi. Jami ma amaro i lokki maditte me acel ni in iboke wa story ni in ikwano ki cene me pama Ma nyutti pe tye ngat mo ma tye ki poto ma romo wacci an apeke ki school fees me culo latinna i school. Ka ngat owaco kumeno nongo ngat eni pe tye ka tic ki ngom ma en Lubanga okete iye maber. Ma enoni miniwa lapor maber ni icen-ni dano weng myero pe obed i opic keken. Dano mak kweri opic dong imedo kwede ameda ka ce tye. Dok bene ipwonyo dok bene lok ma awinyo ki boti me aryo me waco ni ma pire tek tutwal lok ni hope pud tye kit ma Dokta Cesar bene owaco ni the Israelite gubedo pi mwaka pyerangwen kulu ento pud guo to the promised land ma nyutti Ni anongo ni ityeko maber kadi wa nongo atamo ni jami dong oballe adada ka kicako lok kubedi jami bilokke dano pe tum amaro kit ityeko kwede lok enoni pien pe miyo dong dano bed ka daa keken nyo waco ni gin oballe gin oballe jami balle ento ka kicako yubone lokke maber tutwal ma ceng mo Acholi bidoko nongo kwogi lacen. Gin ma bidok aromo pwoyo ni en recommendation ma Caesar Public wa ki Joyce Langoya onwoyo i Kubedi and Professor bene owaco lok me coyo history piny. Story ma in itye kwede ni kita Professor owaco ni odong odong onyango ma pud oto recent oto ki jami weng ngec weng ma ngeyo En ngec enoni aye myero wan wanong yo kit me ketone ka maleng. En ngec enoni aye bilok piwa. Calo lok pa Lubanga, Yecu oketo kicoyo tye i buk, ento Yecu dong pe tye i cwinywa. Ento ka imito ngeyo ma ngo ma yam otitte ngo, icit i Baibul. Actually bene myero gubed ki buk kume me nyutone wek ceng mo lakudi jami en ma kitye ka diyo ka coli te nini pe onwone i kare ma bibino anyim. Ci an pe abiloko madwong, apwoyo tutwal, eh, apwoyo jami weng. Eh, aweko kumeno. Mm. Ber twal, ber twal, ber twal. Angeyo, ah, acen ti kwene, acen ti kwene mono, wapod pe yako wa gin. Pien ka akelo Robina dong, Robina bino ci waco ma mege ci ocito ka neno comments ma tye, wek no, pien cawa tye ma ocito. Acen, en dong, an awinyo jo ma gipoko nying kany dong, an abe alubo kare ki kare. An anongo ni onongo nying manyen. Nying kwan pa cen mono nga? En dong Pastor. Nying pastor. Acen pastor ki Apiyo Grace. So, wek akel boti dong, wac ma mege, wac ma mege wek wacito, wacito ni. Dwa dwan ne ki tung boti kenyo pe wa odi ko ngat. Lady Grace, oyub dwan, dwan pe akare. Mm. Ah, ki bota kany kuba, ki bota kany ayabo do. Okay, it's on now. Ah, okay. Apwoyo wun no weng, amoto panelists, amoto gene dano weng ma gitye ka nenowa. Wajolo mego me bino i kinwa mego. Pwonyi me ipwonyowa kede ba. Wiya kombeddi tye ka tam ma tamme pe angeyo ka ma tye iye. Ka gin eni ada kita kiwaco kwede ni, ci an bene atye ki gine gi lworo pi kwo ma megi because in kombeddi itye ka niangowa ki gin gin ma tye ka timme gang eni pe cwiny jo ma gitye ka neno ne obebedo yom ineno wa pien ni gin eni nongo kimiti kitim ma wan jo mukene ni pe wange ineno wa. So atye ki lworo pi kwoni bene. Wabimedo ki lego pi Rubanga me konyo me konyo kwowu, wun jo mudyere me konyo kaka. An gina loko mapol pe, ento acwalo pwoc, pwoc keken. Dano dong omiyo jami weng ma omyero no, ma, ma gine tam ma omyero kiti kwede, ci walego ni tam egini omyero waket i tic. Ci an apwoyo bino ni, apwoyo ni Rubanga ogwoki, wamedde ki lega piri ki pi wun weng wa pi dano weng ma gang wek jami jamine oti. Apwoyo. Ber twatwal, ber twatwal, ber twatwal. Angeyo uh, wabedo ka neno ngo ma tye ka timme eni gang kuca ni kore ki kore. Pien wek ka adwoko wa cen manok kong, waneno kit ma tic me makar ma in kene ka ineno ineno ni eni gin ma adwogine pe obedo maber kulu. Angeyo dano otimo invention gire kono niya tedo ki makar yot kono tedo ki yen dunyo iro wang dano nga gini nyada atuka dano at but kipitowa ki tedo ki yen eni ma bene yene bene pe gicito gireto yen ma gin ki ineno moni ma nongo rido rido mo aye gitedo kwede nongo ma gin but kong waneno in ma kitye ka tongo yen i ngom ma megi ma kiduro makar to that extent tammi tye ka kwene kadi bed giculi kono ciling adi angeyo pi jo ma nongo pe ngeyo ber pa yen pe kipwonyogi ber pa yen yen kelo ngo Pe abyeko bene nen calo dano weng tye i ngec ngo ma ber pa yen tye iye pien ka icung ineno di ka otwo likak ineno meno ya eni kabedo ku ka ka ma yen tye ineno meno ol to yot akwo bedo tye wa yamo ma ywaya cito ii bene apokapoka ne tye but ka ineno jami time kiti eni makar kiryeo ma nongo kicano kiti eni And to make even worse, in ma pe itye timo ni kelo ngatu mo pe ingeyo wa lebe bene tye ka ma tye ka timone i ngom ma megi. Myero kong wii oring ni pingo dano ma mego pe tye ka timone. Ngat acen bino timone. An pe angeyo tongo makar ka nino gin me ka gin me dongo paco. So eni clearly lweny ma tye in another front ma omyero waneno yo me gikone. Ka ce wunen Gilbert Olanya cito juko lori, odongo cito juko lori ka moni, ka iwinyo pire cit ci kony kogi. Pe watye ka piya but ka pe wacung kacel me timone, ngat mukene ma bino timo bot rwot pe. And med komeno ni, ka dong ce mutoka mol ki lori mol kit eni, Ma ka ineno iwaci aa joni gitye tero cam ka mo ento inongo ni gipiko makar aye gitye cito kwede. Makar oa kwene oa ki i gang boti kenyo, oa ki i potoni, oa ki i ngom ma megi. Nongo bene ongumi kubene. Pien gubulu ni a wek wek wawil wapang mere watong yen me i ngom eni keken but after all pe ikwano fine print ma me keto cing iye ni ocito wa i ngom weng ni koni. Ma nge omego waco ni ka ce gin ngom eni ka ce kilwenyo matek romo dwoke kiromo mayone dugo cen ma eni obedo lweny mo ma pien gin tye ki cingi ma iketo ka pe kaka ocung matek lweny eni bicito pi kare madwong. Um, laminwa Robina, angeyo cawa tye ma ocito, ci bino iwac tam ma megi ci wacineno comments pa dano ma tye woko ka eni wek olo to bene wawiny ngo ma jo ma tye woko guwaco. Uh, ci wek wagony omego bene ocito oywe cawa dong ocito bene nen cawa angwen dong kolo bote kwica ki dakika pyeraryo. So lamera Robina, bin ka iwac ma megi ci waneno kit ma gin. Um, apwoyo. Ajobi. Uh, dwone dwone pe ba, dwone pe eno. Nen kong ki tung boti kenyo kong di kong gin di leta M ki i kompiuta boti kenyo calo. Pud pe? Ah, dwan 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 omera otime pud dok peke en. Angeyo ah, cawa dong tye ma ocito wek anen ka odugo odugo oyot en. Oh, okay. Okay, tem dok. Oh yeah. Lakodi gini tye nong bedo ni kar do. Dwani pe akati en, dwani pe akati. Okay, kin ma Pe ci wek Joyce okonye Okonye okony. okwan. Eh. Yeah, wa wacito Joyce, Joyce bin bin ikwane wa comments eni. No mena angweco wiye wiye acel aryo moni kany, no wa o ka moni kany. Okay. Joyce bin uh, inen me kwano wa eni ma tye ni kin ma laminwa Robina gin ni. No Ci pwod. ka obino ma ci kubo dong i Kenya. Kakare. Uh, mukene an nongo pe atye ka neno ne ci acako ki wiye malo. Acoyo aketo tye piny ka eno. Okay, coyo tye piny kenyo. Okay, apwoyo tutwal. Wapwoyo wun viewers o weng ma ocwalo lok kany gi ma owinyowa bene. Uh, man a ki bot Oryema Robert. En ocoyo kanye, this is a great program, but let's support the ban of charcoal burning in Acholi sub-region. Oh, Robina is back. Okay. Robina, dwoni winyo dong? Ange ko ti winya. Eh, Oh, tye ka winyo. Tye do, tye do. An dong adwoki adwoki cen eh, apwoyo. Yeah. Nge network etin ti rach pot bene ti botwa kany so the weather is not too good. Na ti wani an apwoyo tutwal wun panelists ducu ma obino me miyo karwu cen adek ki cen adek me bedo i yamo kany me nyabo Ah, neno kit peko ma, ma tye ka yelowa paco me neno kit ma nongo myero kinywak kwede. Amito dwoko pwoc madit tutwal bot mego Rosalba me minewa ngec matut adada. I cabit adek mukato angec, vidio ma kimako wabedo ka winyone cabit ki cabit pi cabit adek. Ka tin kome oo, en ni nyuto mar ma in itye kwede i kom kakani Nyuto ni in mego ma iparo pi lutino, iparo pi kaka, iparo pi lobo Acholi, pi wan. Peko ma obedo tye ma okato angec in ikato ki iye weng. Ma in iloko gin ma in ineno. Tic me akod ma in itiyo, angeyo ni itiyo wun ki anti wa, the late Aida Lumoro, itiyo tic matek adada. Ma kombeddi gin ma in itye ka wacone Gin mumito wan weng wayab itwa me winyone dok waketo wunu obed i tic. Peko bino ka wangwec-ci peko odiyowa wabedo ki lworo ci jami pe obitime. Kit ma mego oloko kwede wa ci en pe mito ni ito ki lok ada kun nongo ka en egonye Lubanga bene konyo en, Lubanga bene winyo lokke. En aye kit mumito wan wabed kwede. Kokona tye mito bot lutela. Lutela ma lwak aye oyero gin me telogi, me cung pi gin. Ento kombeddi nongo gukwoto ki mugati i doggi, pe girom wa loko kit gin mo. Jami eni ma tye ka timme kit ma aneno ki nyuto i screen kany-ni, myero pe obed ka timme. Ka ladit lobo kikome omiyo directives ni yen dong pe gitong, ladit lobo pe rac. Ento jo ma gitye i under en ni aye iwinyo ni karatac under no, karatac under no, ladit lobo pe ngeyo gini. Jo ma gitye ka tongo yen eni jo ma dong gukwot ki mukato i doggi pe giromo lok gin mo, wigi dong okwoto giwanyo ni wan watye ki twero me timo gin mo keken. After all, lok pe o bot ladit lobo. Gin gitye ki twero. Bedo calo in won gang, itye ka bworo family ni kun nongo in kaka oye ni in omyero ibed tye ki family. En aye gin ma tye ka timme kombeddi. Ci lutela ma megwa ma wun kiyero wun, wuneno Gilbert Olanya kimako kibat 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 odong ato tye ka cung ki tung kany eni-ni. Hmm? Tye ka koko pi kaka. Ci wun lutela ma dong kiketo wun kombeddi-ni, wutye ka timo gin ango? Minwa Beatrice Anywa, wangeyo ni in itye ka yele kit ma mego Rosalba oloko. Ento agulu pii ne calo tye ka diyo in dong adiya. Pingo ni ka in dong itye ka lok, itye ka waco myero pe gitim gin-ni, ento ludongone mukene ma giwaco dongo wang ogwal tye madit. Acholi Parliamentary Group wun wutye. Ngo ma tye ka timme? Mego botwa gulu kenyo, mego Betta Aol wun wutye. Wuyung komwa kacel. Naka nen lamemba acel oloko kenyo. Gin eni pe tye ka timme i lira, pe tye ka timme i Soroti. Pingo tye ka timme bot wan Acholi? Ngat kong ocel rok lango mo, wubineno mego Cecilia Ogwal. Pien gingeyo kero pa ngat acel acel kit ma tye kwede. Pien megwa-ni tye kimiyo cene, in dong ngat mene bedo mot. Kadi gin moni tye kenyo, iloko wiye pe tye ka nenone. En ni Acholi yang bedo kumeno. Kit ni enoni yang pe i Acholi dok wek awecciwu lweny i kom wan Acholi me mayo ngom ocake wa con. Ocake wa con kit anen mego lok. Mony ma giterogi i nos kuca weng jo ma gitye ki two aceke me tyeko wan eno. Lutino anyira ma megwa pe gumito ki mony ma cog guto ko weng lutino bene gunongo two guto ne weng. Lweny mukene ma kome tye two luluc. Wuneno anga ma bino ka konyo lutino ma tye ki two luluc? Pe tye ngati mo. Gamente wange pe tye ka nenone. Eni yo me neko wan Acholi. Ebola lakare cen obino oneko lukwiya litac, oneko lwaki dano ki ngo gin ngo ma gitimo. Cene mo ma gimiyo ni aa en dong okony lutino pa luto eni ma guto ni gimi sponsorship gucit gukwan tye? Pe tye. Ngo ma kobedi kikwanyo ni weng acwara ranch yang wan ka wakato ki kenyo nongo piny bedo dok bunga ento kobedi bene pe ingeyo kono eni gin abera forest piny dong yadi pe ci wun lutela eni wuneno ka kwene wun wuneno ka kwene to ot ma tye ni tye ka cake ki but wun lutela wan wakok i kom wun. Lwak omyero okok i komgi. Ka bene twere, dano onongo myero otim demonstration ki cwer cwiny me cito bot minister me environment wek lok eni dong okat wa woko. Pe nongo ni wadik ngat ma kiketo i tic-ci. Ento kitye ka wacci in dong kono wakonyo in nining wek dwon ocit owinyo malo. Lwak ma gua ki gang i 2011 gubino i Glasgow ka eni i lok me global climate change ma gamente tye ka nongo cente iye. Ento kombeddi gitye ka wek dano opit yen, dano otim kono ngo? Bino gi ma gubino i, i Glasgow kany, Scotland, gubino ka timo ngo? Ma nyuto cene ma gitye ka nongo ginongo pe. Kun gitye ka tongo yen, police gitye ka gamo cente. Calo interview moni ma Olanya otimo na anen kenyo. La police eni gamo lok anywa anywa, mito edwoko. Olanya bene latin ma kwir ma kinywalo ki ryeko me acwali kome. Waci pe, ka in aye iye, pe an. Lawyers man ma gi vandalizing gin ka gitye ka kwanyo makar i kom lawyer a ocito cik dong gamente ladit lobo kulu mumiyo directives eni in anga me cito atur cik eno ci an adok pud bal lutela lutela ma megwa MPs Acholi parliamentary group ukony kor Gilbert ukony kor Odonga Otto wukony kor mego Beatrice Anywa kacel ki wacce giwoto atir. Ento ka wuweko ni cik lek biculo wa cik acel pe tim cing acel eni pe timo gin mo. Ka gicoro cinge kacel wubineno alokaloka ka dano bene dong bibedo lwor. Lwak dong oromo wi lobo dong ngeyo ngo ma tye ka timme-ni. Ka wun wulwenyo nono ot laling aling laco wun ki dako, po woko nono ludok wa kaka onen in ka laco eno dong ojuk lwenye-ni. En aye gin ma myero wan watim eno. Exposure myero obed tye, gin ma tye ka timme-ni wucwal wa bat jo me global change eni ma tye ni cal eni weng gimak gicwal kunu wek lok dong ocake ki kunu ka ogunyu odugi ka wek ginen ka cene moni pud gibimiyo bat gamente. Lok eni lok mo malit adada lokke lit aromo lok mapol atamo ni an apwoyo tutwal viewers ma megwa kit me ceng adek ki ceng adek onenowa apwoyo tutwal in mego me bino cwiny ma Lubanga omiyo boti pe ibed ki lworo kit ma Pascal oloko ni wangeyo ni jami mukene romo bedo tye ento Lubanga mucweyo in oweko in icung i ada ni bikonyi bicung piri bene lega ma megwa ma walego ni bene Lubanga bileko in pien you are standing on the truth gin mo ma in itye ka loko ma lok goba pe itye loko gin ma tye ka nen ma omyero giti iye wa ki tiyo obed maber ci atamo ni an apwoyo tutwal ka wacito atamo ni agiko kakany ka wek wakwan um, message pa jo mogo coyo uh, gin online Ci apwoyo tutwal our viewers kwan mo me acel ma ocake kany ma a ki bot Odong Kara Geoffrey Obalim ma waco ni thanks mego please can you share the data on animals done before the 1986 the 3 million you've mentioned ci eno ni mono tam pa Odong Kara eno ma okelo macalo peny atamo ni jami mukene dong wabineno lacen. Dong kara bene Geoffrey pud waco ni, On the charcoal, I think we should address it through families and clans with authority from Rwodi. No outside person can come to destroy our forest without our involvement. Yep. Atamo ni tam mene bene tam maber ma myero kinen. Robert waco ni pwoc madit lok matin pire tek tutwal. Man a ki bot odoc ke, wan ji ma tye woko watye ki cwiny me dongo lobo. Watemme matek me kukke ki megiwa, kubbe ki megiwa, lumegiwa ki nimegiwa ki ninyurowa me timo agricultural projects i kabedo me guruguru ento cente ducu kicamo woko. Man lok malit mada ka cene ma nongo kimiyo for projects ento inongo ni dano camo oko ticce pe bedo tye eni pe gin maber. Man a ki bot Walter Ocan ma waco ni pwoc madit lutwa wupwoyo tutwal omego. Uh, Alex Ojera ma waco ni apwoyo ento Rwot lacwec tye ki kaka wa lworo pe opwoyo. Uh, Mercy LN waco ni an atamo ni ribe mitte matek i kin lutwa. Ojone, lobo Acholi pe twero cung ka ribe peke i kin lutedero ki Acholi ma woko. Lutederowa ki dano ma woko mapol pe tye ki kero ento ka waribo cingwa ci bitic. Apwoyo tutwal lamego. Man Mary Aol waco ni apwoyo wun weng wudwoko pwoc botwu laminwa. Apwoyo tutwal. Uh, yeah, eno ni uh, wek anen ma tye kany ma pe tye ka nyutene, aneno acel moni kany uh, Ocan Faith uh, ocoyo ki i Facebook bene tye ka nyuto tung bot acima kany dok aye tye wani greetings uh, lukaka uh, lukakawa uh, pwoyo pwony mabeco pol pa kare weng live from Abu Dhabi meno en ni Hitler eno en uh, omede bene ki coyo ni watye ki kare ma me neno program me myel ki entertainment other than information but I'm excited that the light is tripping in. Anyway, tye ka dwoko ma pwoc botwa pingo ma tye abusive songs and all that. Anyway, tye ka comparing ngo ma dano tye ka promoting on social media instead of giving uh, positive uh, information kit ma wan watye timone kwede ni uh, Hitler wadwoko pwoc bot in matek ateka. Now, uh, ma pud mego po a ki kany wek wa gam cim acel keken ci bed i nge me dong an aci neno kit me dolo doge oko pien lok ma tye-ni waloko lok mapol adada but lago cim eni kono tye tye botwa kany tye i US kany en otamo ni ibin ipeny mego kong onyo imi tama mege pi dakika acel. Uh, omera uh, bongo min in itye dong i kol ka eni kedwa ka ce ya atye awinyi uh, wamini dakika maromo dakika maromo acel ya dakika maromo acel me lok ki mego uh, Rosalba en tye ka winyi bene. Okay, uh, ladit Jimmy, an apwoyo, an apwoyo weng, uh, apwoyo panelists ma tye weng. Apwoyo mego Rosalva, apwoyo tutwal pi ngo me kati kede, everything you've said are facts. Uh, an atye ki observations mo manok ma bimiyo and after which I'll pose maybe two questions. Uh, me acel, madok i kom lok, uh, lok kom leadership. Uh, lok kom leadership, opinion ma mega tye kuman. Calo uh, panelists mukene have given suggestions me grooming leaders. Atami ni bene kun anongo ka dong ki grooming gin uh, ma nyo you've already vetted them through then me counting situation ma nyo ngat mo lokke i anyim to become something else. Is there a way ma we can hold them to account publicly? Getting in the vetting process, there's let's say a principle working procedure either as documented or through culture ma nongo te cik me actually kitiyo kwede ki wai ni okay in me bedo latela matir these are the things we expect out of you and probably that will be their campaign strategy bene me nyuto ni okay ngat eni owaci ni ibitimo gin ma kuman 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 periodically bring them public of maybe on the radio and say iwaci ni iceke ni ibitimo gin ma kuman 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 have you actually committed to them have you achieved them pien angeyo bene Peko ma timme i pol pa lobo mukene me nongo lweny tye iye calo i area ma megwa me Northern Uganda lwogi calo iwaco some of these things could have been way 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 long planned it's just implementation the question though is what do we have wan calo kaka ngo ma waketo as principle me protecting ourselves pien nongo ka ma oo iye ni mogo nongo jo okene pe otimo ni gitye ki miti me mayo ngo but gutimo me miti me profit capitalist system ineno so gin pe gitye neno dano ni gin gitye neno cene mo ma gibinongo from ngo mego ni so pe tye gitye ki cwiny me nyeko nyo me adegi i kom kaka but gitye ki cwiny me nongo lim moni ma gimito ni so how do we protect that so an atamo ni one way to protect is clean in house pien charity starts from home if we clean our house very well meaning wa voting in lutela matir pe lutela ma tye ki interest me you know, ma megi and then how do we make sure ni we maintain those by periodically vetting them publicly ni okay program mi kati ken tye kuman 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 have you achieved them ci nongo ni ngo ngat mo inongo ni doko tek me lokke ci nongo bene kaka junge i kom ngat eno ni ineno kaka junge i kom wai ni ngat eni dano matir calo labolle ineno ladit odongo to ladit Gilbert Dano gikorgi because they are willing to listen pien they have seen the effects of what they are doing. Then my other suggestions madok i kom bulu mindset change. Uh, one of the panelists suggested ni ki supporting gin. Yes, it's good to support. One way to support bene periodically bene ka twere on any other media platforms, either radio or social media, let's talk more about the positive. Ni ngari an no gimona pe ki konya i cawa ni afuro eka abic. So let them now publicize getting you kiwaci ni the more you talk about something, the more it sinks in people's heads. And talk about it in the simplest way you can. Pien ti jo okene, when you speak big, it takes them time me niang. Gin wek dano advertising, jwi ki advertising gimoro ki wero jwi the same thing. Ci nongo ni donyo i wi dano, donyo i wi dano over time. So alego bene ni ka twere, One other cheaper way to do it is ka bulu mo ma kikonyo calo mego okonyo through her program mucako acaka okonyo mege mukene mono are from the conflict ma right now they are independent so let's talk about that more of that aya bulu bene ma dong gwok nyo instead of jayi ki waci ah wa supporting bulu eni an ki supporting an ki miya gweni ki miya dyegi i cawa ni dong atye ki gin ma kuman talk about that more frequently ci binongo ni that will probably sway jo okene ni bene to get into that. Otherwise, an apwoyo, apwoyo pi program latin, an apwoyo mego result, apwoyo tutwal. Be- Mot bot weng ducu. Ber tutwal, ber tutwal ba omin, apwoyo matek, apwoyo matek. Apwoyo matek. Now, uh, mego, uh, eni ominwa ma tye ka eni, eh, en bene omiyo tam ma mege eno. Now, ma pud dong pe a ki kany mego, wek bene awac ma mega ci dong igam ci gwok lapeny pa ominwa en ci dong bene nongo gicikowa kwede. Pi angeyo cawa migo ocito, olo bene tye. Uh, Ki tung bota adwoko pwoc, adwoko pwoc madit pingo pi tic ma itiyo ducu pien adwogi tic ma megi angeyo pol kare i Acholi gire dano kuro ka pwoyo dano nongo nongo ngat moni pe ci oh ngat acel yang kare en aye kare okonyo an oweko abedo kit eni pien madok i kom pwony ma iwaco cik ja kimako ci wabedo ka nyutone kany tic ma itiyo i kare ma lutini mukene tye dul ki i lum ngo myero gitim pi gin pien enoni an abedo i kin lutino enoni ma icung i komgi-ni bene kadi bed pe ingeyo an personally but i kome iwaco lok ma megi ma iwaco tic ma megi ma itiyo matek wek i olo to gamente onen yo me gwoko lutino eni kidwokgi cen ginong ka mo kiromo pwonyogi iye onyo kiyubo wigi iye ci kidwokgi gang ma nongo giromo socializing environment man eni bene weng ni adwogi tic ma mege weko tin warwatte dok tin ka eni-ni pien ka nino pe pi tic omego matek onongo pe angeyo kwene ka ma nongo an aromo bedo iye ki jo mukene weng ma gukato ki i peko me lweny eni-ni. Man eni pwoc mumiyo adwok bot in ngeyo ni ngo ma itimo tye ka tic kadi bed i ca mukene ineno calo pe tye ka cito ka mo pien lutini mukene ma pe gunongo opportunity mukene me medde anyim i kwangi nyo me yubo kwogi maber tye pol i kin piny acel aryo mogo ma oyubbe ne tye bene ci en ni an adwoko pwoc bot in pien iwaco bene lok me bedo i kam kenyo koni nga obedo nongo calo tam dano myero obed i kam kare gigurogi en ni pol awinyo ki bot professor ma ceng ca Cesar bene owaco panelists gubedo ka nywako tam eni kare gin ma onongo strategy ma onongo gin gugoyo ci pi tic ma megi bene oweko olo to dano owote ki i kam kadi bed dano odok ki cinggi nono culo waco ni can pe neko dano, dano odok ki cinggi nono ento kobedo olo to kadi bed pud peko tye waele lutini mukene kadi adek angwen ma tye i gang kwan kadi bed pud tye matek tic pud tye matek gire ma angeyo ni pud itye in bene pud itek angeyo ni pud imedde ki konyo jo mukene now wan mukene dong kobedo wadongo dong bene ci in ma ineno weng ongeyo piny donyo i arena ngin boxing cito ki ka dano tye ka dongo boxing me konyo lobo me konyo gang so gin me waco bot in ni wan mukene ma watye ni waneno wabimedde me sensitize wabimedde me kubo lok en ocit anyim bot jo ducu ma tye ka mo keken wek nongo pe lweny keni nyo wel dano kono ma ikwano gin angwen keken ma gitye cung pi Acholi i kom eni dano myero omedde 20 dano myero omedde 100 ma nongo pien ka welwa onya ma olo to watye ka gine olo to bene alokaloka obicako nen ma angeyo ni tic ma megi tye ka kelo alokaloka i kabedo mapol. Cawa tye ma otum wek amini nong kong dakika acel aryo mo icik lwak ci bene ka bene imoko tam me dugu me waco nino mukene wabijoli dok to ca mo keken me neno myero dok ki dwan kara. So mego Julie bin ka iwaco wa dong cik me agiki ci wek bene wa a kany dong. Mega mere pwoc keken ni at least atye ka neno ki i cwiny panelists eni weng ni gitye ka lok ada dok bene gitye ka paro pi gang meno ni gin matek tutwal ki botwa pingo wan ma wabedo kany-ni kare mukene watamo ni wun jo ma woko ni wuwille i komwa but ka kita gin ma an atye ka nenone ni kita awaco ci mina hope now lapeny mogo pa bor man grooming jo ma wa grooming can we make them accountable eno ni gin ma timone pe yot pingo ngat moni ka dong okato ki mege ocako timo ticce ma en ngeyo in dong iyelle kwe pe ingeyo kit ngo ma myero itim so eno ni wan dong mere walego alega aye ni Lubanga aye ogud cwinygi wek gunge ni integrity gin mo ma pire tek dok bene ka irwenyo ci dong pe inongo. Ci an pe amito medo lok mapol apwoyo appreciation weng ma wun wutye ka mina wan omedde myero wamedde bene pingo wan jo mukene wayang watye iye we have grown gray hair doing that. Ci dong ber po we are not winning ni mito myero wa do stop it. But bedo ber ka wanongo dok kero ki bot jo mukene dok bene jo mukene medowa wek wamedde. Ento an atye mere ki great hope ni Lubanga obikonyowa. Pingo pol kare ka jami ongene-o, jok tekke dong in ingeyo kituco be, jok dong pe neki. Meno aye gin ma an angeyo. Can apwoyo tutwal. Ka nino mo dok nongo tye ma watamo ni wanywak tam ci aromo dwogo gire. Ah, ki jami mukene bene Ben tye bota ka eni. Romo bino ki penyo ci wanywako tam. An apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal, mama ber tutwal, ber tutwal. Wan opwoyo matek in me kwenyo kare ma mege me bino me pwonyo wa tin me miniwa ngo ma tye ka timme on the ground. Uh, ojok, ojara, uh, nama cim ma megwa tye kenyo iromo kubbe ki dibe, iromo kubbe ki wan ci waneno kit me kubbe ki in wek wawacci ngo ma tye ma dok lapeny me coyo me agiki. Pi man dong ba, wan nongo wawaco wunu ni uh, cawa ocito, wawendi joke malo wunu, wabimake dok i ceng adek manyen ki yub ma waneno bikati. Tam mo keken ma tye, nen ni icoyo i comment kenyo wek nongo wanong kare me kwanone bene ikubbe ki wan ka mo keken. Rwot Lacwec ogwokwu ducu. Apwoyo. Wan wapwoyo matek. Joka malo. Aya. Apwoyo. Kamere baro bella jo, kamere teo kala, kamere baro bella.